manúic, maa boinain ól, sair nombor hukuk ólor bútore sair nombor hók óilde, onor maiyafua, onor góror mazé ze maiyafuare bou banaiyó, maiyafua íbare góror hísabe bebohár no goijjó. Maiyafua íba Allar fokkóttu ekkán niyamot de yían mone gorí, onor zoban dara honodin maiyafuare hoctó no diyó. Yá ho nombor hók ze? Sair nombor hók. Maiyafuare zoban dara hoctó no don. Ó fordanocin maa boinain ól, Amma zane Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha boyan formar, Tirmizi Corifor hádis, "إن من أكمل المؤمنين إيمانا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, honó uggwá musolmanor maiyafua de morotfuar iman kamel óiye né náki no, yián zodi onottún buzíto mone hoó de óile, "أحسنهم خلقا." Onor zoban dara, onor hát dara, onor córilor ongo protongo dara, onor bibire one honó laine hoctó di no faribá. Maiyafua zodi háraf ódde óile, Kuranor mazé torika kissú dahá diye náki no dahá ze? "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا." Ek nombor, honó maiyafua zodi hálot bigora dahá za de óile, naceza maiyafuain mani naformani maiyafua, ze maiyafua cámire hoctó de hotái hotái, lora sorai cámir dilor mazé hoctó de, cámir monor mazé hoctó de, ór-orire hoctó de, góror manúic ólore hoctó de. Maiyafua zodi bastobe zodi háraf dahá za de óile, "فعظوهن." Maiyafua íbare tuñí boyan goríba, tuñí zodi boyan gorí no faro de óile, tobligor murubbire aní boyan goráiba, imam sáfore aní boyan goráiba, hótib sáfore aní boyan goráiba. Mazé mazé honó alem, bála alem, muttoki alem zodi fo de óile, fucá átot dóra di, hána di, nasta di, "Huzur, añáre góror mazé cúdu ekkán minit cómoi do na." Allah zane onor kodomor borkote honó añár góror bibire Allah hedayot nosib goré né. Honó honó góror mazé Allar woli ól théng dileyó gór yíanor mazé rohomotor feresta nazel ó, alhamdulillah. Zendilla háraf óibo, honó honó góror mazé Allar woli ól théng donor harone Allah gór yíanor mazé borkot nazil goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua zodi háraf dahá za de óile foila nombor hás, ó bisar goróde murubbiyane keram ókkol, ó somazor murubbiyane keram ókkol, biya goijjé de manúic ól, maiyafua háraf óile keén goré de, mare de né, talak de de né, duñrai de de né, keén goré de, yián bout kiyóttu zana no tákonor harone hotái hotái zobanottún talak bair gorér né náki no gorér. Otoco Allah hoó de, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Maiyafua háraf ódde óile tui no zanile tottún aró dami manúic, elómdar buzurgó manúic aníyore tuáñr góror mazé talimor hálka salu goríba. Tuáñr góror mazé 2.5 gónta mehénnot loi zaiba. Tuáñr góror mazé murubbi ól loi zaiyóre karguzari fúnaiba, boyan goráiba 10 minit, 20 minit. Kissú maiyafuain waz fúnonor fore hedayot nosib óiyore firi aiyér né náki no aiyér? Ebar foila fastik yiánor duara ki no óiyo? Ham no óiyo. Maiyafuare waze ham no ór. فعظوهن واهجروهن في المضاجع. Dui nombor cúzuk óilde mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuare waze zodi ham no de óile, maiyafuattún tuñí bisana alada gorí saiba. Maiyafuare félaiyore 3 dinna zaiba, 3 silla zaiba, 1 silla zaiba. Maiyafua bála ónna hóbor loiba. Maiyafuattún bisana alada óire mosóidot ai gúm zaiba, otoba arek kamarar mazé gúm zaiba, arek rumor mazé gúm zaiba. Bouwore kamarar bútore rakí tuñí bandar mazé gúm zaiba. Hoito soforor maiddome judaiyot ektiyar, hoito kamara faldonor etebare judaiyot ektiyar. One ekdin dure tái saiba, mosóidot aiyóre Allah Allah zikir goríba. One onor bibittún one dure tákonor harone, Hoito Allah pak Robbul Alamin onor bibir dilor mazé ekkán muhabbot golai dit fare, alhamdulillah. Hono hono maiyafua ebbar beci hóraf óileyo, zamai ekká gorí duri giyé fán lagile, hodún zamai foolola maiyafuain asé, ín ar górot tái no fare. Ebbar beci hoziya dahá zai, emne kussá mussí diya zona zona hoziya. Zamai hoódde 10 zolani, añí hoçé zai zai hoiyóre hálar górot zai giyói zamai, ibá ar tái no fare, muhabbot zoler de. وجعل بينكم مودة ورحمة. Zamai bouwor dormiyanor mazé eén ekkán muhabbot raikké, fura duniyar maincé sitto saileyó sironor hono kiyóttu takot nái. Ín zará biya goijjé tará hoitó re, biya no goijjé hontú zani beçe. E muhabbot Allah raikké duizonor mazkáne. Boro górot beraitó zaile maiyafua, zamai zodi bouwor muhabbot ola zodi bála zodi zamai ódde óile, ó boin, ar hotodin tákibi eçe? Aái za goi. Zamai hoó na náki no hoó? Zodi muhabbot ola zamai ódde óile, fonor maiddome taratari bouwore ór górot beci din táito no de, taratari loi aito. Ar zará beci lamba táito de, íne hodún cíkka loibolla de feça de, íne eçe Kuran táiyera, hodún foraiyér. Erfore 2 nombor mazé hoódde, واهجروهن في المضاجع. Bou zodi no manedde óile, wase zodi ham no ódde óile, bouwottún kissúkkun na judaiyot ektiyar goriba. Bou zodi háçot tákedde óile tuñí nise tákiba. Bou zodi nise tákedde óile tuñí háçor uore tákiba. Motamot bouwottú bisána alada gorí gorí tákiba. Baluc ekul óile, ekul óile, ekul óile, ekul óile, ekul óile, illa maitte, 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 deiba dike zammuk gorí sibi dóribo de, muhabbot beci céc no óiba. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, 2 nombor hásoille, واهجروهن في المضاجع. Maiyafuar bisána alada gorí saiyó, tarforeyó zodi ham no ódde óile, واضربوهن. Tuáñr maiyafuare tuñí córiyotor bútore tákiyóre, tuáñr maiyafuare tuñí sinki súa loiyóre, maiyafuattún dhor lage de endilla torika loiyóre maiyafuare fiçi faribá. Fiçonor ki asé? Ejazot asé, ejazot, ejazot. Abar fiçonor ki asé bou óindore? Ehón dóri ene to zamai fiçer de na. Ehón dóri fiçe de zamai fiçer de na na. Í zamair hásolot hóraf óile fiça diya foré de. Aite 12ta goille fiça ar uggúa solibo. 13ta goille ar uggúa solibo fiça. Thaim moto górot bát háite no aiyér mani hátunirot bát háite giyé de yían bou ot fai, yá uggúa soler fiça. Cácon hom morotfuainde gorér de na, kiyé gorér de? Maiyafuainde gorér de. Ín endilla, maincé gan gaibár somot ulda zomana, ulda zomana hoi gan gaddé no né. Ul zomana hono ulda ódde no, kintu maincé gan gaddé endilla eriya. Zomana ulda ói giyé kintu hoó de eriya maincé ya. Zomana hono ulda ói no fare. Mere muhtaram dustó buzurgó, 3 nombor, 4 nombor hók óilde, maiyafuare onor zoban dara honodin onor maiyafuare bouwore one hosto di no fariba. Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formadde, أحسنهم خلقا. Onor ahlak zodi bála óiye de óile, Allah pak Robbul Alamin onor ahlakor harone onor maiyafuare Allah ahlak ola banai dibo. Tor zoban dara zodi tor bouwore hosto no dodde óile, tui zamai nekkar ne naki bodkar? Somaze hoódde no, Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zamai bála ne naki hóraf, hattú fusár loiba, وألطفهم بأهله. Ibar zamai hóraf ne naki bála, bouwottún fusár loiba. Bouwe zodi zamaire zodi hóraf hoiyóre bonnai gorédde óile, zamai iba bodkar morotfua. Ar bouwe zodi tarif gorédde óile, zamai iba nekkar morotfua. Ar maiyafua nekkar ne naki bodkar, e jinissan zodi onottú zainto mone hoó, onor Allar nobi formadde, zamaiye zodi bouwor tarif gorédde óile, maiyafua iba nekkari maiyafua, bouwor bodnam gorédde óile, maiyafua iba bodkari maiyafua. Etolla hoódde, خيركم خيركم لأهلكم وأنا خيركم لأهلي. Allar nobi formadde, tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né, ó fordanocin musolmanor maiyafuain morotfuain ól? Tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né? Allar nobi Tirmizi Córifor hadisor modde formar, aró bohú hadisor modde Mishkat Córifot ainné, Tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoit faro né? Ze manúiccúa íbar femilir hañsé bála. Tuáñrar bútore ói morotfua biya goijjé de, ói morotfua bicí bála, nekkar morotfua. Ze morotfua maiyafua ortát bibir hañsé bála, bibiye tarif gorédde óile tui zamai nekkar. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, bouwore zodi zoban dara hoctó di, hátor dara, ar lekár dara, brain dara, akol dara, lorasorar dara hoctó didde óile, añáre yó kiyamotor maçor din Allah taala zalem hísabe tíya goráibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, sair nombor hók óilde bouwore honó lain diyóre tuñí zoban dara hoctó di no faribá. Kiyá? Íba hoctó dibolla tuáñr góror mazé eéñte maa bafe durot félai diyé de no. Maa bafe cúdu tuáñre milki buzar malik banai diyé de mohóror binimoy. Bouwor loi gúm zaibar ekkán cúzuk gorí diyé de. Ar bad baki bouwore maronor odikar toré no de, hoddúr diyé de odikar. Cúdu muk sára bad baki agagora tui agat gorit faribá, tao abar endilla agat noó, ze agator harone bisar zaile tuáñre ziyól de endilla agat noó. Agor zomanar mazé biya gorar bicór mazé moódi súa dito bóle murubbiyan keram ókkole. Síyon bette dito bóle dhor lagibólla eriwa. Bette moódi súa, todi súa ekkán dito. Bouwore dóñk lagaibólla. Beçiyaindor córil norom, maiyafuaindor córil durbol. Añára morotfuainde ete guzot háile, íyan dhuwar mazé foille ekká gorí añsá há diya bála ói zagói. Beçiyainde zodi ekká añsá hái soó kana, íyan hudunottu foñsi zagói. Betai loile foñsi zagói. Cókti endilla komzor maiyafuain. Ítara córil iyanore Allah endilla gorí banai diyé de, noóile one góror mazé dine no raita. Tui cókor mikká no óito, norom torom no óito, ibá de morotfua uggúa biya goijjé malla hoito dóri re tala, Allah zate pake kudurotor maddome maiyafuaindor córil iyanore ki banai diyé? Ruiyor moto banai diyé. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Allaye onorálla maiyafuaindore fucák banai diyé, ar onoráre maiyafuaindolla fucák banai diyé. Maiyafuaindore onorálla fucák banai diyé, onoráre maiyafuaindolla fucák banai diyé. Buijjó né ze? Fucák zendilla gattú no zore, zetukkún no kúle etukkún, yá yó maiyafuain morotfuaindor loiyóre hár halotor mazé endilla muhábbotor sáte, hoore zendilla gar muhábbot, gaye zendilla hooror muhábbotor harone dinke din zetukkún malike kúli no félai etukkún foijjonto muhábbotor sáte lagi táke náki no táke ze? Hodunottún ebbere emon lagi táke, eçe fecák goitté goille bizi gilé yó uno dahá za. Keén lage lage de hoitó né? Lage de lage, hontú fúla ino dahá za abar eçe. Añára zará tight fit pant fini, buijjó né ze? Emon tight fit pant findíyore, hodunottú leftinot za de re, eçe sílani kúai zagói, leftinor mazé fehana boi de, goitte boi de eçe. Hosto goríyore jin pant zará finde tight fit iya, hodunot óñc gorí fine ya. Íine hodune leftinot goliyore bout zone susto gorí sói dóri gele fehana gorí no gorí neli agi de bout zon asé eçe. Beci tight óile fehana gora no za, beci tight óile fesab goitte boa no za, tiyat mari diya za goi de. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hodunottú ebbere emon muhábbot hooror ore, hodun hoorottú malikor ore emon muhábbot, malike fesab gorí zodi hono harone fesabor faní dóijje de, eçe zodi faní beci óiye de óile, íin ke hoó de tight fit zarar hoorottú muhábbot beci ówa, ítarar fenottún bijje né náki no bijje, dahá za né náki no za? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allah hoódde maiyafuaindóre tuáñralla fucák banai di, lebas banai di, ar tuáñrare maiyafuaindólla lebas banai di, fucák banai di. Hoor edde manúicor dormiyanor mazé zendilla muhábbot, tuáñra maiyafua edde morotfuar dormiyanot biya gorónor fore endilla muhábbot kayem on sa. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, 4 nomboror mazé maiyafuare zoban dara, onor honó kessúr dara maiyafuar dilor mazé hoctó no don. Ibá onor góror mazé gulami goittó aiccé de no. Córiyotor mosola onuzai tuáñre bát rañdi hábar de, íin foijjonto ehsán goré de. Córiyotor mosola, maiyafuaye bát rañdi hábar de, hoor findi hábar de, hoor findi de de, íin beggín ki bole de? Ehsán. Tui zen morotfuare, ki hoó de, maiya morotfuare zendilla tui ehtaram goror, hoor findi dor, hoor duwai dor, ki hoó de endilla bát rañdi hábor, endilla morotfuaye toré bout dhákottu sikissá goittó loi zar. Biyaram óile matá sibi der, matá guraile matá sibi der, tui hoor duni hoile maze maze toré zamaiye hoor dui der. Tóile ezzone ar ezzonore ehsani gorór hísabe, bouwe yó zamaiye ehsani gorér de, tóile bouwe yó bát tar rañdi diyóre ehsani gorér de. Muloto iín honó ki noó, foros noó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Maiyafua ibáre gulam hísabe bebohár no goijjó, ibá Allah taalar fokkóttun ekkán niyamot. Yián óilde sair nombor ki ze? Sair nombor bibi ólor hók, bibir hók. Bibiye morotfuaindóttu faibó. Zeno góror mazé gólite, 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 gólite ki hoó de wá? Ó, mazé mazé, mazé mazé manúic karenot bazile tháic gorí uçé de wá. Karenot bazile tháic gorí mela mare de. Hodún beçiyain, beçain góror mazé gólonor fore fore bout dinor mazé torop hái zagói. Itún bout cántit accílam. Yá to azaral goillé fán lager góror mazé. Hodún zamai górot goríle bouain zodi ki goillé fán lage ze? Azarail, azarail goillé fán lage. Etolla ó morotfuain ól, onorattún ekkán dindar forhézgar bointo mone hoódde óile, Allar nobir hádis onuzai, tuáñr bibir hañsé tuñí nekkar bono, dindar bono, bibir hañsé bodkar no boinno, bibir zobanottú bodduwa aiyé de endilla no boinno, bibi fara fara zai bonnai goré de endilla no boinno, bibir dilor mazé muhábbot wala bono, bibi zodi tuáñr tarif goijjé de óile, Allar nobi hoódde, ar tuáñr tarif bibi goijjé de no, Allaye tuáñr tarif yián asman, zomin, ere bútore zoto prani asé, feresta soho, beggúnor mukor mazé tuáñr tarif goráibo, alhamdulillah. Hoón giyé ze? Sair nombor giyé. Fañs nomboror mazé mere muhtaram dosto buzurgo, córiyote maribólla ezazot diyé, thík asé. Maiyafuaindóre maronor ezazot asé, onumoti asé. Ó musolmanor morotfuain ól, bibiaindóre endilla gorí no mariba, ze marar harone bibir cehérar mazé daka zagói. لا تضرب، لا تضرب على وجهك. Maiyafuaindór cehéra, maiyafuaindór cehéra yiánore Allah taala endilla akorconiyo banai diyé. Morotfuaindólla bou saito zadde ere, maiyafuar matá óite loiyóre théng foijjonto hono kúli no sa. Maiyafuar cehéra saiyóre uggúa zibon bórolla natir bou, futor bou banan né náki no banan? Cúdu ki sai? First, cúdu mukkán saiyóre ki banadde? Bou banadde. Tóile mukor mazé Allah en ekkán akorcon diye, en ekkán dami jinis lukai di raikké, ze mukor cúndorjoye zamai foijjonto dekíre ki boni zagói? Mojnun boni zagói, fagol boni zagói. Intu hoódiri cehéra forda. Ó bái, intu hoódiri ki? Cehéra forda. Ehón hodúne cehéra forda no óiyore guzor de no dekó. Cehéra bóle ki no ói bái? Forda no ói. Óde Arob decór mazé kúla rakít fare, añára kúla rakí no faittám. Hé, Misiri ókkole en tulki maille rokto zor, ammar ranga ranga maiyafuain. Íine to cehéra kúli hoit fare. Hátoni tara ore hóbor hoódde beggín cehéra kúli kúli hoódde na, añára cehéra bondo goittám. Cehéra di ki gorí fare? Cehéra di kissú gorí fare de no, cehéra diyére, ar oinno mikká no saiyóre, cehéra gán saiyóre bou banai fare. Allah cehérar mazé endilla cúndorjo raikké. Tóile cehéra saiyóre maincóttu muhábbot bare né náki no bare ze? Ó bái, hoó na. Maincé ze maiyafuaindór femot forer, ín fisóttu áñça dekí femot forer de no. Kucóle hono harone cehéra dekér. Otóba nekab foilleyó nekabor fóñçin dhoóñr dhoóñr goijjé, ki goijjé? Nekabor fóñçin dhoóñr dhoóñr goijjé de wá, íba cúndor óileyó no óileyó, eçé ki mekap dhoillé de, ba ranga ói giyé, fallarottu dholi aiccé, mane eddún áñço áñço gorí hodún dholi aiyé de biyar dina. Éilla gorí dholiyóre bar gorí neele to hodúne, eçé hoiccé fuain hodúne dekí, sók to nekabor kissú torika asé. Yían nekabor torika íbare hondilla banai hoilé hoitó fare né, sókor futulir mazé no baze fán, bongor mazé, sókor zur bongor mazé no baze fán, cúndor gorí ere sókor ki hoó de, eçé uggúa dari asé diya, íba hoddé guñça dahá za fán gorí ere nekab bañdé de beçiye de, la hawla wala quwwata illa billah. Cúndorjo dahá za bolla. Maiyafuaindór cúndorjor mazé Allah eto boro takot dhúkai diyé, eto cokticali, eto akorconiyo, eto muhábbot dhúkai diyé, fura córilor muhábbot zodi ek dháke de, ar cehérar muhábbot zodi ek dháke de, cehérar muhábbotor falla bari óibo, subhanallah. Cehérar mazé endilla cúndorjo diyé, etolla hoódde, maiyafuar en jinis dahá zai no faribo, ze jinis dekíyore maincé muhábbotot fore, femot fore. Tó maiyafuar fool muri dekí muhábbotot fore de náki? Maiyafuar hát lara, théng lara dekí muhábbot fore de náki? Maiyafuar cehérar honó ekkán dekí muhábbotot fore de. Cehéra dekí muhábbot fore de. Uñthín dahá zaliyó no zaliyó. Kiyá bout kiyá nekab bañdé de, uñth haça, uñth dhoóñr, uñth hala, endilla asé náki nái? Ín dekíleyó no dekíleyó, cehérar honó ek dháke dekí de emon muhábbot fori giyói, ze muhábbot ek kuñtot maiyafua íbare bou banaibólla razi ói giyói. Tóile ek kuñtot muhábbot fura córil no dekíleyó, ki dekíyore ham ói giyói ze? Cehéra dekí ham ói giyói. Etolla hoódde cehéra yián forda. Ó bái, cehéra ki ze? Forda, forda, forda. Cehérar hámaha forda gora foribó, hámaha forda gora foribó. Misiri ókkole kúla rakér, Arob ókkole kúla rakér, omuk decót kúla rakér, omuk decór cehéra kúla yián añárálla dolil bone náki? Misiror cehera kúla añárálla dolil bone, Arob decór cehera kúla añárálla dolil bone, zodi dolil bone, te Arob decór mazé juma Idor nomaz fore de din tuñí kiyá no foró? Buzó né, Allah? Arob decór mazé añárar ek din age Idor nomaz fori félar. Ítarar amol zodi añárálla dolil ódde óile, tóile tuñí kiyá ítarar fore fore fori no félar? Tuñí kiyá ek din fore foror? Tóile buzá zadde Arob decór amol añárálla ki noó? Dolil noó. Añárar dolil óilde Kuran ar de hádis. Añárar dolil ki de? Kuran ar de hádis. Allah Kuranot hoódde, "ولا يبدين زينتهن." Kuranor esposto ayat. Allah hoódde, "Ó musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí maiyafuain, tuáñrar cehera óileyo, matá óite loi théng foijjonto, eén hono daga, eén hono están." Buzurgo, ó zuan báiyain ól, edún foicá hóros goríyoré góror mazé bou banaiyó, lak lak tiañ hóros goríyoré, mela goríyoré, kúci goríyoré, ze melar mazé bafó naiccé, maiyó naiccé, bái boinain beggún naiccé, faijja hoijja manúic beggún naiccé, faijja hoijja maiyafuain beggún aiyóre onor góror mazé naiccé. Edún hañdi rañdiyóre, kúci kúci goríyoré, onor góror mazé ze maiyafua bou banaiyó, maiyafua íba Allah taalar fokkóttun ekkán amanot. Maiyafuaroré onor amanot zendilla wajib. Onor somfot maiyafua amanot rakón zendilla zimmadari, maiyafua íbayó tui morotfuattún hodún zimmadari hísafe hók adai gorai faibó. Hók ín zodi one zamaiye adai no goró de óile morotfua, Allah taala kiyamotor maçor din onoreyó galor mazé gusto sára tiya goraibó hañddi loi. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, ó biyata manúic ól, biyata maiyafua morotfua, añí onorar samne fañssán hókor hotá boyan goijjóm. Ó ma, onor zamaiye onor fañssán hók adai goijjé né náki no goré, ekká gorí kiyal goríba. Hók zodi adai goijjé de óile alhamdulillah, hók adai no goré de óile hoziya no diba. Fuañitta uçí Allar dorbaror mazé hañdiba. Allah pak Robbul Alamin, tui bou mozlum hísafe, tui mozlum bibir hók adai no goré de yíanolla, Allah pak Robbul Alamin tor dilor mazé cánti dibo, zamair dilor mazé cánti aito no dibo. Ar zara notun biya goijjó, ehóno foijjonto hukukatin somporke onottún zodi hóbor no táke de óile, zana no táke de óile, otóba notun biya goríbolla zara redi óiyore boi táikko, fañssán hókor hotá onorar samne boyan goríbolla cesta gorír. Fañssán hók zodi one adai goríbolla zodi one entezarot tákon, redi tákon, Allah pak Robbul Alamin onora dunujonor zindigir mazé cánti ar borkot nazil goríbo. Ek nombor hók, mere muhtaram dusto buzurgo, ó fordanocin ma boinain ól, foila sátor mazé zamaittún bouwe kiyór hók faibo bóli hoit faro né? Neka zodi kobul ói giyé de óile, mohoronar nam dóilleyó no dóilleyó kintu neka kobul ói zagói. Neka kobul ónor fore ek nombor hók, maiyafuar mohorona adai gorón, maiyafuar hók, maiyafuar hukuk. Maiyafuaye morotfuaindottún hók faibo de, ere bútore ekkán hókor nam mohor. Ekkán hókor nam ki de? Mohor, mohor. Mere muhtaram dusto buzurgo, ó fordanocin ma boinain ól, zuan zuan morotfuain ól, biyata morotfuain ól, biyar laikka óiye de morotfuain ól, házar házar musolmanor morotfuain ól asé. Maiyafua cúndori ók, cúndor sára óile ók, ítarare bou banaibar somot mazé zamair dilor mazé asé, namot dóriyum kintu hamor mazé mohor adai no goijjum. Namor mazé dóijjum, maincé hoó fán 18 thikol, 10 thikol, 12 thikol córno dóijje folanar zer fore. Kintu adai goríbar zodi niyot no táke de óile, kiyamotor maçor din kissú marhá maijja manúic tákibo. Ere bútore ek nombor oforad, zalem ólor bútore Allah taala ói manúic íbareyó tiya goraibo, nauzubillah. Manúicoré ekzone arekzonoré duniyair mazé maille, háille, zulum goille cúdu yíanoré zulum hoó de no. Onor zibá zibonor cóngi maiyafua, maayó no sa, bafó no sa, egana guctír muhábbot beggún sári diyóre onore zamai banai, maa bafe faillílle bicí din fali no fare. 16 bosór, 17 bosór fore maa edde zer for mazé zeéñtte judai sictí ó foida ó. Honó honó góror mazé zer for maattún hári zaibar cómot mazé maa bihúc óiyore fori zagói né náki no zagói? Ó zí torá etodin foijjonto lalon falon goijjí, mere muhtaram dustó buzurgó, kissú kissú nekkar maa ókkole hañde de ki hoit faro né? Ó zí torá ehóno córno di no fari de yíanolla hañdidde no. Ó zí aññí toré 18 bosór, 15 bosór foijjonto lalon falon goijjí. Allar nobi formadde, honó musolmanor maiyafua morotfua, zerfua zodi tinnúa zodi lalon falon gorí zodi sunnot torika loi faliyóre zodi biya diye de óile, Allar nobi formadde, "Walidahuma jannati hon." Allar nobi formadde, ei maa baf dunuzon jannati, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkol fusár goré, "Ya Rosulallah, uggúa óile ká, duwá óile ká?" Allar nobi formadde, "Uggúa óile ók, duwá óile ók, ekzon maiyafuain zodi táke de óile, íbare sunnot torikaye lalon falon gorí, zenar gunáttun, somosto háraf hazottún basai zodi biya cádi foijjonto diye de óile, Allah pak Robbul Alamin e maa baf inore yó jonnot nosib goríbo, alhamdulillah." Mere muhtaram dustó buzurgó, añár cúddor maaye, añár boin zibá añárar cúñço biya dibar cómot mazé emon sokor faní félaidde, sokor faní félai félai zerfuar mikká sai sai hoódde, "Ó zí, cúñço bela óite loiyóre toré 1 bosór no, 16 bosór, 17 bosór foijjonto faliyóre boro banai, honódin honó furuc fuaindor cehera toré saitó no di, tuiyó no sós, toré yó saibólla cúzuk gorí no di. Honódin bindu foriman 1 sekendolla yó añárar boinaindóre añárar maaye 1 sekendolla bairor zomin saitó no de." Are bairor zomin to duror hotá, añár cúddor boine añár muúntu no aitó de. Cúddor boine añár muúntu no aitó de. Iín añára biccác zano hotá. Ar fara manúic táki buzáile se. Añár cúddor boine añár muúntu no aitó de. Ehóno foijjonto duwá hoóiye Malaysiar zominor mazé, Kuala Lumpur. Ek moulana sáb kúb bála manor háfez sábor bou. Aij foijjonto video call or mazé añálla hotá no. Aij foijjonto video call ot añálla hotá. Añár maar lóti video call ot hotá no hoó. Haron ki óitto na? Hoto video call ot hotá hoilé iín bóle company ókkole sóbi iín haçi loi félai fare. Video call ot hotá hoilé zará YouTube company asé, tarfor Facebook company asé, TikTok company asé, iín toiyar goijjé de kissú company nai, WhatsApp company, Imo company, hoóde ítara iín kene kene sóbi loi félai fare tará sailé. Tóile sóbi zodi tarár átot zadde óile sóbi iín nilamot zaibo, yíanor dóre aij foijjonto añárar boinainde añárar maar lóti video call ot hotá hoité bout hoctó zai, bout hoctó gorí hotá hoó. Etolla hoóidde mere muhtaram dustó buzurgó, añár maaye añár boin biya dibar cómot mazé mere muhtaram dustó buzurgó, añár nizor sókor deká hotá, banaiya hotá noó, ibrot hásil óibolla onorar cámne boyan gorí de. Añár maaye dui sókor faní félai félai hoódde, "Ó zí, e 16, 17, 18 bosór foijjonto toré lalon falon goillám. E lalon falon gorónor mazé honó búl turuti óiye né, honó hotá hosur óiye né, yíanolla yíattún Allar hañsé dhor lagedde, yíanolla aññí dui sókor faní félai di hañdidde." Bihúc ói zagói. Honó honó góror mazé e cúddor maiyafuare zedún hoctó goríyore lalon falon goittó zai, zalemor zulumottú basaitó zai, zena goráidde, zena ola, zena goróiya sókottún basaitó zai. Endilla nifroti noctami zuan ókkolottún basaitó zai. Maa de bafe hámica mehénnot goré né náki nogoré? Edún hoctó goríyore zerfua de, Maa bafor mazkane judaiyot yián hodún hoctho. Ín zará zerfuain biya diyé, tará baade ar honókiye buzí no fare. Ó musolmanor morotfua, biya goijjó de morotfua, biya goribi de morotfua, ze maiyafua nizor maar 18 bosór muhábbotore enkata goríyore, juda goríyore, haçi diyore tuáñr góror mazé cúda 18 bosórolla aiccé de no, zetodin tor moot no óiyo, zetodin íbar moot no óiyo, totodinolla tuáñr góror mazé cúndori fori boniyore tuáñr górot aiccé. Endilla maa sáriyore, baf sáriyore, attiyo sózon beggún sári, nana nanir muhábbot, dada dadir muhábbot, nana nani dada dadir ziyarot, maa babar 24 gónta ziyarot, beggún sáriyore, ze maiyafua tuáñr góror mazé tuñí góroni banair, góror mazé bebohár gorór, haní façar moto bebohár gorór, e maiyafua íba Allah taalar fokkóttun ekkán boro amanot. Allar fokkóttu boro ki ze? Amanot. Hotá buzá zair né ze? Kéyal gorí fúinno. Ín de aziya to añáráre bac maribó de malla, en hoiyóre sai. Fúinno, en hazot aibó. Onottu boin asé de no né? Onottu boin nái, báni nái. Cúdu one bouwor hañsé beizzoti ba lancit óibo de yíanor kéyal gorí no fúniba sai. Onottu no boin asé, onottu ín zani rakón dorkar asé. Mere muhtaram dosto buzurgo, tóile ze maiyafua edún sáriyore onor hañsé amanot aiccé Allah taalar fokkóttun, e amanot yián zodi one héyanot goron de óile, Allah taalar fokkóttun ze zimmadari onor uore asé, ín zodi one adai no goron de óile, ó musolmanor morotfuain ól, one gór yiánor mazé ziyata tákileyó, one ziyata no, onore murda hoileyó sole. Ze somosto morotfuain de biya cádi gorí felaibó, biya cádi gorónor fore sorboprotom hók óilde hókkul mohór. Maiyafuare mohór zin dóriba, mohór dui dhoilla dóre, mohóre muajjal, mohóre muajjal. Uggúa óilde toratori de félaibo, hailla de félaibo, fóoru de félaibo, otóba gorom gorom nogot nogot mohór adai goríbo. Ar uggúa óilde mohóre muajjal, mohór íba deri dibo de. Mani 1 mac fore, 2 mac fore, hagosor maze leké de no né? 1 bosór fore, 3 bosór fore dibo, 1 mac fore dibo, éilla leké de no né? Ar uggúa asé de ehón nogot dibo. Tóile mere muhtaram dosto buzurgo, e dui dhoilla gorí honókiye honókiye endilla mohór dóri táke. Mere muhtaram dosto buzurgo, maiyafuare tuñí diba hoiyé de thaimor bútore maiyafua magonor hók no tákibo, ze din óite loiyóre thaim furaibo, e din óite loiyóre íbar mohór íballa, íbare adai gorónnan tuáñr uore wajib ói zaiboi. Tuñí zodi thík moto adai no goró de óile, íba bisarok ókkolor hañsé zaiyóre bisar donor ejazot asé. Ín óilde íbar hók. Mere muhtaram dosto buzurgo, bohú góror maze morotfuain de 16 thíkol, 17 thíkol córno dóijje, dibo hoiyé mone mone kintu adai no gorér. Maiyafuar hók adai no gorí tuñí zoto boro dóni hók na keno, Allah taala tuáñr somfottin ek din na ek din eksiden goríyore nosto gorí félaibo. Bohú manúcor góror maze itihas kúli só, atai só. Maiyafuar mohór no dóijje, kintu zulum goríyore maiyafuar mohór adai no goré. Maiyafuaye zodi maf gorí no de de óile, ó fordanocin maa boinain ól, ó morotfuain ól, biyata abiyata biyar thaim óiye de morotfuain ól, maiyafuaye zodi onore mohór zodi maf gorí no de de óile, one zodi adai no gorí moijjón de óile, onottún adai goríbar samorto, suzuk, cókti tákonor foreyó adai no goró de óile, onolla duiyan casti. Ekkán casti óilde Allah taala onore zalem ólor hátarot tíya goraibo, nauzubillah. Dui nombor casti óilde kiyamotor maçor din onor galor maze gusto sára añddi loiyóre tíya goraibo, nauzubillah. Duniyair maze ekkán casti asé, Allah taala one onor bibir loiyóre one ratiya susto babe gúm zaileyó, One mohór adai goríbar niyot sára, cúdu maincóre deháibolla mohór dóijjo, mothói mohór adai nogoró, onottún takot tákonor uforeyó maiyafua magilé maiyafuare fiçá do, zulum goró, nirzaton goró, ottacár goró. Allar nobir hádis onuzai, ó morotfua, one onor bibir loi ero gúm zor, gúm zor, kintu one zenar gunar mazé camel or. Allahu Akbar, ki guná hoódde de? Zenar guná. Ze somosto naforman morotfuain ól, bibir endilla maincóre deháibolla mohórana dóijjo, thík moto adai nogorór. Tuáñttún samorto no tákile uggúa hotá asé, bibire buzaiba. Ó fordanocin maa boinain ókkol, kissú zamai ól asé de gorib manúic, háibar moto nái. Tui maiyafuaye zodi zamaire zodi saf do dóile, íte tore mohórana hontú ani dibo? Tor zamair obosta buziyóre mohórana talac goribi. Zamair mohórana, zamair hálot buziyóre mohórana magonnan takhir goribi, deri goribi. Tui zodi tor zamaire, zamaittú kissú no táke dóile, mohórana dite deri ódde óile, zamaittú no táile hontú dibo? Tui zodi zamaire zodi asan goijjó dóile, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din Allah taala onore asan goribo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor hók maiyafuar mohór adai goron. Maiyafuar mohór adai gorí baade hono hono harone beggún dibar cúzuk óiye de félai. Amá íba abar koucól gorí gorí kene kene gúrai, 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 gúrai maiyafuar mohór íba beggún ekkán to no táke, sina bail di beggún bair gorí félai. Bair gorí emon boro duan dibo ói táke, emon boro fotisthan dibo ói táke, maincé dekíle dhor lage fán, bor mohórana thiañ diyére ebbare ham banai diye. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze maiyafuar mohórana thiañ loiyóre one duan diyo, bebsa goilló, ze maiyafuar mohórana thiañ loiyóre one goru dhoóñr dhoóñr kiniyóre bebsa goríbolla bákot goilló, ze morotfua ze maiyafuar mohórana thiañ loiyóre yaba bebsa goríbolla naló giyói, toiyar ó giyói, monot rakíbi, maiyafua íbar hók ín tui adai nogorí zodi hono harone tor duan eksiden óiye dóile, tor malamal eksiden óiye dóile, ar tui duniyar mazé zedin óite loiyóre sók bondo gorí félabi, tor bibir hók adai no goródde yíanolla Allah pak Robbul Alamin onore duniyait ekkán, ahérator mazé duiyán, tinnán cástir mustahik banaibo, nauzubillah. Etolla ek nombor hók maiyafuar mohór, añára beggún adai gorí faijjum né, incállah? Añár dada tará hoódde ki, hoóñtte dóijje de bazi fora giyé, hái ebbare naló giyói. Ehón bou maf gorí diyé no, dehón óibo, dadiye mori giyói, naniye mori giyói, keéngori uzar loi dam. Mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuare mohórana dileyó mohórana adai gorónor foreyó kissú nekkar maiyafuain ól asé de, zamai zodi dukko fadde óile, hoctó fadde óile, zamai zodi musibotot foijjé de óile, bouyo zodi bastobe zamair bou de óile, zamaittú zendilla muhábbot, bouttún zodi endilla muhábbot táke de óile, maiyafua íbare zamaire musibotottún suraibolla, mohórana besibolla foramorco diya foitto no. Hakiki zodi bastob muhábbot goróiya maiyafua de óile, zamaire zamair moto estemal goré de óile, bebohar goré de óile, maiyafua zamai musibotot foille honodin zamaire ziyolhánar bát hábai hábai rakí no faribó. Bouwe endilla bout ador bon bou asé de, añáttu za asé ta beggín diba de, añár marottú ana foille aníyum, toóu añár zamaire bair goijjum, en hoiyére zamai fol, zamai muhábbot ola maiyafuain asé náki nái de? Mere muhtaram dustó buzurgó, abar cúdu hono hono manúice mohórana dóijje kintu adai goríbolla takot nái, cúzuk nái. Ó morotfua, tor bibir loiyóre tui bála bebohar gor, tor bibir kolobor bútore gol. Tor bibir kolobor bútore zodi tui zaga faiyós de óile, hono hono cómoi bibi aindóttun mohórana maf gorái loi fare né náki no fare? Eddin zodi hoóbe faijjós de óile, bálobacá di, muhábbotor saban di hoóile, hono hono cómoi bou ainde hoó, beci bálobacár muhábbotor mozat fori zaile, ói añí tuáñre córno beggín maf gorí diyum, alhamdulillah. Eile beçiainde, bout beçiainde hoó de asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onottú zodi samorto no táke de óile, cúzuk no táke de óile, dukkór halotot, ferecani halotor maze fori giyó goi de óile, onor bibir loiyóre bála bortau goittó zai, muhabbotor thane hoiba, hono hono somoi one hoi zainno de óile, loi zainno de óile, buzai zainno de óile, onor mohorana hoito ordek maf gorait fariba, hoito beggún maf gorait fariba. Hono torika loi onor bibi zodi onor mohor zodi maf gori no de de óile, ó morotfua, tui monot rakibi, tui moron foijjonto Allaye tor dilor maze sokunot no rakibo, cánti no rakibo. Azinna binna góror maze hoziya musibot, azinna binna góror maze ferecanir hotá onor górottún dur no óibo. Tóile ek nombor ki adai goron ze? Hakkul mohor, mohor adai goron. Faijjón de incállah. Allah añára beggúnore maiyafuaindor ek nombor hók mohor adai goríbolla toufik nosib formauk, amin. Erfore dui nombor hók mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, añí edde one kiyal gorí rakí, hás gorí morotfuainde kiyal gorí rakí. Ó morotfua, hono hono góror maze morotfuaye hádde kural mas di, talafiya mas di, ilic mas di, deci murgi, deci kura. Ar maiyafua biya goijjé de duwa, uggúare bála hábar, ar uggúa ki di hár, yiánor hono hóbor nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor hók óilde, one ze hána háiba, ما تطعمتم، ما طعمتم تطعموا لأهلها. One ze hánagin onor feçor maze golaito laiggó, ó morotfua, tui háito laiggó de azinna binna birani. Ar tor góror maze ki rainde yiánor tottú hono hóbor nái. Ó morotfua, tui ziín hoór, tor bouwore tottún ín hába foribó. Tui zendilla kualitir hána háito laiggós, tui zendilla dami ucco levelor ucco maner hána háito laiggós, zeno tor bibi endilla hánattún zeno maharum no ói. Tui zodi bála hána hoór de óile, tui zendilla hoór, tor bibire yó endilla hána hába foribó. Ó musolmanor morotfuain ól, one bibir dusra nombor hók, onor hána zendilla, one ze aitemor ze levelor hána háito laiggó, onor bibire zodi e levelor e aitemor hána zodi no hábo de óile, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din onore yó zalem hísabe tiya goraibo, nauzubillah. Kissú maincé asé de biya goijjé de howa? Duwa. Ar hodún asé de? Tinnúa. Ar hodún asé de? Sairgúa. Fañssúa biya goijjé de nái? Ín ere kempot asé de saiyó na. Gona sára, gona sára goijjé de, gona sára. Ebole goduggúa, ebole goduggúa, ebole goduggúa gorí gorí zargói. Ki hoó de? Giya, ó, sozal buwá di tara kúñçi gare bano, híyot uggúa, híyot uggúa, híyot uggúa, híyot uggúa. Ebbare ogana kúñçi gari zargói de, bout manúic ókkol asé. Beçiyaine tahkik gorí no saá de, e morotfua uwá hongoror hoñsi, eçe kiyólla añára girar hoñsi banai félai nái. E morotfua uwá hongoror thúni, eçe kiyólla añára góror thúni banai félaitam añí. Iín sinta gorí no saá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, somazor maze bohú manúic asé, uggúa biya gorónor fore fañssúa foijjonto far ói giyé de endilla biya goijjé de asé. Ó duniyar musolman ól, zodi Allah taala tuáñre ekottín aró beci biya gorónor takot dileyó, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó musolmanor morotfuain ól, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Zodi Allah taala duwa, tinnúa, sairgúa foijjonto biya goríbar takot dileyó, onore cokti dileyó, ó musolman ól, Allaye hoi fare de manúic ókkole hábai failleyó no failleyó, sairgúa biya goríbar ejazot asé keén hoiyóre sairgúa biyar maze lami zaiboi. Yiánolla Allah 1500 bosór age óite loiyóre nobir maddome hoódde, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó musolman, tui zodi insaf gorí no faribi fán lage de óile, ehónor zomanar maiyafuainde to ótine ótine, cótine cótine sulor gira hár né náki no hár? Otoco eki dhoilla hána der, ibáre zendilla hór fúcor der, ibáre endilla hóros der, ibáre zendilla hána der, ibáre endilla hána der. Tarfore yó monor maze eto hásorot, ekzone arekzonor muúntu foribar fore fore, Ekzone arekzonor sule sule gíra diyóre hoziya der né náki no der? Keén hoziya? Ín maze maze mobail dhoóñr dhoóñr asé de né, gáñçi saiyó na. Zamai zeéñtte bidecóttu earfordot laimmé, ekzone edde áto edde áto thani dóri, zamai ói Ostreliyattú zibá bazo gat diyé, ibá eddók lefélai, bazo ibá eddók lefélai. Fulice hoódde tuáñra faiyé dé ya. Ekzon eddók eddók faiyé dé na, óiye, bas, fúrai giyé. Ziyán thani yián faiyé dé. Than di zamaire ebbe toñcam bazo tazo fáçi diyan gorí félaiye. Etolla mere muhtaram dustó buzurg morot fuain ól, onora bazo loiyóre thanathani diba de, maiyafuainde thanathani dibo de, maiyafuainde sule sule gira dibo de. Allah taala 1500 bosór age óite loiyóre zane, etolla hoódde, فانكحوا ما طاب لكم or fore, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Zodi tui zodi insaf gorí faribi fán lage de óile biya gorí faribi. Ar zodi hoziya dibo fán lage, maramari dibo fán lage, neta óileyo neta keta boni zagói, boro alem óileyo bouwore zodi salai no zane de óile, boro alem ibar somman to duror hotá, somman yián felastik bone né náki no bone? Zoto dami manúic ók, azi saf óilok, zoto boro murobbi manúic óibo, zodi salai no zane de óile, biya duwattunor, uggwattunor zodi bicí goijjé de óile, salai zodi no zane de óile, manúic iba dheñla mikká ói zagói né náki no zagói? Éilla maincóttu hodunottún duwanor mazé engori dhéngor dhéng dhuli dibo de, tolor hoor fori zagói. Onna hotá saiyó na. Zará solai no zanor bouwaindóre, bouwainde endilla bekuf banai félaiye de zamai ain inore, dui bouwor dui tension de to matáttu naiye, ibar samra in besut boni zagói, ki boni zagói? Sinta goitte goitte samra besut ói zagói, ére tolor hoor fori zagói, yó hoi no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, biya hono sairgúa goron nan háraf de no, háraf óito Allah Kuranor mazé honodin dehái dito né. Biya sairgúa foijjonto gorí fare de etolla Allah pak Robbul Alamin Kuranor mazé ejazot diye. Cúdu Bormar manúic no, Pakistanor mazé ar Saudi Arobor mazé, bibinno decor mazé emon kissú dec ól asé, somazor mazé zodi 500 morot fuain táke de óile biyata, 400 morot fuain de sairgúa foijjonto biya goijjé, subhanallah. Houwa? 500, somaz inor mazé 500 morot fuain asé decot, en en decot gol asé bóle, 500 biyata manúic óile 400 maincóttu biya uggwattunor ki de? Bicí. Mere muhtaram dustó buzurg, biya bicí goron yián ekkán sóabor ham. Mere muhtaram dustó buzurg, biya zodi zarattún sombol asé, takot asé, ítara biya zodi uggwattunor aró bicí goijjé de óile yián hono gunar ham no, sóabor ham. Nosol baráiye sairgúa maiyafuar dil ek sáñte cánti di farer né náki no farer? Ek zamaiye to ek bouwor dilor mazé cánti der, uggwá zamaiye zodi sairgúa biya goijjé de óile sairgúa bouwor dilot cánti der né náki no der? Tóile aró sóabor bicí ham no né? Fuainor baf dhaker, hé, ki hoó de, bafe de, bafe futor cehara deker, ade nabine sairgúa bibir cehara sar, ade nabine sairgúa bibiye zamair cehara sar, beggín sodka sóab hamar de no de. Sóabor thale thal, kintu فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó morot fuain ól, کام کے پہلے سوچ لے انجام. Ham ekkán goríbar age, añí hoddúr tolat zai foijjum, hon nalat zai foijjum, hon sorat tolat zai foijjum, hon zagat zaiyóre sintat foijjum, ín beggún sinta goríyore biya goríbolla hoó. Allah hoódde, bonda, sairgúa goille, tinnúa goille, duwá goille ejazot asé bóle tui hór gondiya goríbi sák, hór gondiya no gorí, tottú zodi dhor lage de óile, solai faribi né no faribi, yíanor mazé sondeho lage de óile, tui uggúa maiyafua biya gorí zibon haça. Hás gorí bortoman cómoi zará bicí foicá ola asé, halali abar hárami foicár mazé yó cánti nái. Ulamaye keram ókkol zaga zaga tinnúa sairgúa biya goré né náki no goré ze? Tar to foicá asé, hodún zará waiz ókkol bicí bicí bínno torika loire waz moidanor mazé asé, ba boro boro madrasar muhaddes sáb ól, mufti sáb ól, beton 20,000, 30,000, 40,000, ulamaye keram ókkol bout izzot ola alem ulama asé né náki nái ze? Alem óile hom az hom kissú na kissú kontrol gorá ki asé, sombób asé. Alem óile Kuran edde hádisor paracetamol asé, inna binna foille, ene tene borkote kissú maiyafuain ekká sup táki giya táke. Añára dekkí de añárar nanaye biya dua goijjé. En cácon dekkí de añára, emon cácon, honódin, honódin dui bou ói bóle zamair sámne ar nanar sámne hoziya de no de, hoó de subhanallah. Ín maincé zane. Hoziya dile duré dite kintu yó zaile lori bire ebbere. Ebbe duno zone cánti de. Haron moloi ól guccá dóre de há. Ehón moloi hísabe ibáttu kissú paracetamol, kissú ocúd tocúd asé de, keng keng gorí hará hoille diya fore de, kúb cúndor óibo. Bout, e bout dhoilla torika ókkol asé, ínor training asé, uggúa ín diyo. Biya dhabol gora foille hondilla, hondilla training asé de, ín hodún training asé. Ibár dháke zaile tui añár foranor foran ebbere. Egol tu egol zaile tui añár janor jan. Ín kissú training asé. Ín diyóre biya goijjé, ede fáñt gorí biya gorí felaile, biyar fúçor thainne fáñt dui, dui hát tani, ebbere hortal, hortal deháibo. Senabahini surai, surai gul gorí no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí done thana thani dim diyan zane, Allah taala etolla hoó de, ó bonda, tottú dhor lage de óile, bortoman somoi maiyafuaindor halot hóraf, maiyafuaindor obosta hóraf, batac hóraf, gordicor harone maiyafuaindor zehen nosto, añí donor amol hóraf ónor harone, añí donor fuaindor amol nosto. Etolla ehón ebbe sai siti goriba. Bout muckil asé, bout muckil asé. Bout muckil asé. Ehón sinta gorí zodi one biya betailla sinta gorón sára gorón de óile muckil asé. Abar sairgúa biya gorí ze cánti faiban one, one zanile sair zonor cánti ebbere ek zonor bútore faiban. Allah endilla takot di raikké. Beçiyaindóre cúndor gorí hók hoóidde ekkán ekkán adai goillé cánti Allah taala ere bútore raikké. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nomboror hók óilde óno ze fom, ze maner hána háiba, ze torika loiyóre, ze maner ze dami hána háiba, onor bibiriyó endilla hána hábaiba, onor bibiriyó zodi ono zendilla hon endilla hána hábon de óile, Allah pak Robbul Alamin onor górore jonnoti gór banai dibo, alhamdulillah. Alhamdulillah, ede zara boiccé, beggúne to ek decittu háya, tóile zendilla hána há, endilla há, yián mane thík asé. Kintu one baáre zaiyóre kofi mes kuka uthano to théngor uthán diya, góror to hono hóbor nai. Kuka uwá one zendilla háite laiggé kofi mes, zendilla one háite laiggé on. Ki hoó de aró bout dile baiti, haiti, laiti, bout dike asé, lamba lamba. Bout ki endilla duanot zaiyóre mozar sáñte hádde asé, kintu nizor bibiri ki no gore ze? No hába. One zendilla, onottu zendilla takotor zorurot asé, onor bibittún endilla cóktir zorurot asé naki nai de? Ó bái, hoó na naki no hoó? Cókti duní mikká lage, ekzon cókti óile arekzon cókti sára óile musibot arekkán bari zaibo ar zagat zaiyóre. Etolla soman soman táikko, cóktir etebare one ziín háiba, onor bibiri iín hábaiba. Hóro bandi uçá háile, eçé uggúa faille, ki hoó de kutbazor zebot bútore golai, bou loi liyaniba, hóro bandi dola. Añára inde hono hono zai zai somma duwa, beci óra no zai giyói kutbazar lami uggúa dhap hái. Fottí din daily dhap sole, alhamdulillah. Noóile mati no faittam eçé. Hompokké 700 dile era 800 tiyar foijjonto añárattú dine hóros asé. 800 foijjonto hóros gorí dine. Alhamdulillah. Cúdu kontrolot tákibolla, córil kontrolot tákibolla, mezaj thík rakíbolla, cúdu mezaj. Hómote 1 kezi dud hái, zodió dhaktore nicéddo goré de 1 kezi dud há no za, dud mani sorbi. Añára dhairek 1 kezi dud hái kiyá? Ehón ar inde dud noó, ehón ar in cúd, cúd. Cúdi thiañ hábar dóre né zará dud besa kina gorér, haram thiañ hábar dóre né, dud zará dud duiyóre dud beser, saá hono ziror matánna na, giya, ziror matánna, nakor matánna diyóre sui hoité hoó, faní no diyóre hoité hoó sai. Hé faní de né no de, añára eçé gorom faní ki hoó de, felasot dile buzít fari. Dud hodin utare naki no utare? Zodi faní beci diyo de óile, ebbe cídar sáñte boi táibo de, no utare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hoóidde, intu zabi somma zuwa, dhap hái, dhap hái, bazarot lamiyóre. Dhap háiyore, maze maze sorof mikká lagile, duainnare hoóidde, tui de ar gunari goijjós, faní, e dhap ibá ki boni giyói? Naijjol boni giyói, mazottu haçi di. Haçi di cúndor gorí naijjolor giyé ekká haçi loi tuli loi, hoilla buri górot loi zaigói. Aññí dhafar faní hái, tui ki gín há? Naijjol noile há, sorbi noile há. Góror mazé one ziín baáre háiba, onor bibillé onottú kiyal rakón dorkar asé. Bohú bála manúic, góror mazé ek peletot háileyo, Ek torhari ek bátot háileyó, kintu e jiníc cán kiyólla goré de, aññí de baáre duñrir de re, aññí hoto kissú dami dami, hoto kissú hái felair re, hoto kissú jiníc háir halali jiníc. Buijjó né ze? Onottú kiyólla goi foribó de, añár bouwe ek mac mazé uggúa kofi mes hán né, aññí houwá hái felair baár kule. Añár bouwe sáptar mazkáne guñça ek sápta giyé de, añár edún sona bot añár bouwe háiye né, aññí duanot boói zedún thiañ sona bot háiye, añár bouwe eddine no há. Bekkún hók nosto gorón. Zodi bouwe córme no hoór, en en goitté goitté one gom háite laiggó, onor bouwe fua uggúa duwá zeéñtte óiye fíri fíri fata loi giyé, ar dei dibon no hoór onottún. One de taza taza hábaiban, bála bála hábat tákiban. Allah taala onor bouwor fitting ore cúndoijja rakíbo incáallah. Hók zette adai goríba, Allaye dunúzonor mazkáne bondútto muhábbotor bondón sictí gorí di, dunúzonore torutaza rakíbo, ekzonottú arekzonore dekíte cúndor lagíbo. Zodi aññí edde one ekzone arekzonor hók hás gorí, zamaiye zodi bouwor hás gorí hánar hók ziyán asé, bátor hók zendilla adai gorír, endilla nasta fanir hók ziyán asé, yían zodi zamaiye zodi bouwor adai gorí dile, incáallah, Allaye hók yían adai gorónor binimoy gór yíanor mazé cánti nazil goríbo, incáallah. No, no, sóo, no, no, noóile. Aññí hoiddin, aññí hoiddin, yián bastob honnán. Góror mazé torhari rañdíle ek bátot há, ek filetot há, kintu baáire zamai há din haré no hába, bouwore no hába. Kiyal gorí faijjó né, incáallah? Mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor hók óilde, one ze hána háito laiggó, onor bibiré yó e manor hána hába foribó. One ze nasta goittó laiggó, ze kofi mix, ti mix one háito laiggó, onor bibiré yó endilla lawazemot hánar nasta faní zuún asé, bicí dine óile yó, hom az hom onor bibiré yó onottún foóñsa foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor hók, ó fordanocin maa boináin ól kiyal rakíba, ó morot fuain ól kiyal rakíba, aññí hoidde hók ín onorar bútore adai óiye né náki no? Adai óile alhamdulillah, adai no de óile onor boyos zodi ar sámne 1 bosór, 5 mac, 3 mac, 1 din tákile yó, one zodi ek dinor mazé hók ín adai gorí deháiye de óile, Allah taala bakigín onor maf gorí fare, alhamdulillah. Tin nombor hók, ma labistum albisuhu. One ze hoórgín fino, onor bibi aindóre, onor bibi aindóre albisuha. Onor bibiré yó onottún e manor hoór finda foribó. One Idor din ali zeto thiañ hóros goró, one bosóre zoto zura hoór findo, one bosóre zoto zura hoór kino, onottún onor bibire endilla hoór kini donnan hoó. Hóde huzur, yián ammá de kagori bazal asé keén? Hoór huzur, añáttu diya no forban. Ór dibecor mazé hádiya tuli ebbe bus katiya beggín loi aiyé. Bus katiya beggín loi aiyé. Hoiddé añárattú hoité furai zargói dé. Ín añára hoilé bura buri zará asé, ítarattu guccá lagibó, hóraf lagibó, cánti lagibó. Mulot ekká gorí sinta gorí saiyó. Onoró góror mazé de zerfua biya dibar somot hádiya tuilló. Ín añára ek haza hoi, bái hotá. Añárar górot añárar fuain biya dibar somot ki tuillé? Hádiya tuillé. Añárar hálain biya dibar somot ki tuillé? Hádiya tuillé. Ín añára yó tuli tuli aiccí. Kintu buzíbolla hoiddé nati foran. Aijja manúic góror manúic, dháhor manúic, deci manúic, jinsiya manúic. Uggúa sinta gorí saibólla hoiddé, onorá buzíle añáre ekká hoiyó. Hádiya haré hoó ze, hádiya, hádiya. Hádiya hoó de, zibá hádiya dibó, íbar dilor mazé sompurno 100%, 100% dilor mazé ki táa foribó? Kúci táa foribó. Óba ki táa foribó? Ehálasor niyote kúci táa foribó. One buzí tákile hoón to, onoré zerfua biya dibar somot zedún manúic dawot diyó, bóin biya dibar somot, manúic ín ki kúci kúci goríyore hoor loi kiniyore góror mazé aiccé, náki rosom hísabe no zailé hoibó, "Ó Allah, ite yó no zar, ite yó no zar, ítara ítara thana thani di félaiye." Maye hoódde hódar háça ain ezzonó no zailé keén óibo? Ezzonó no zailé keén óibo? Hailla bínna bo duanot zaiyóre fólanar ki no aiyé, hána háito no aiyé, hoor no aiyé, en hoilé keén goríbi? No zar, en hoiyóre gura mikká zibá asé de íte, íte giyé. Ítara zettó foñtor mazé lot faiyó, tui aite ke deri goijjós? Duniyar manúic beggún bát háite aái aái górot giyói, tui tún bade ká aiyór? Hoóde añára góror mazé hozi óiye de, hoor íba loi hona za. Kiyá? Hoor loi aite gele hoóde ín to háli háli hoóde no. Hoor yían hoóde cúdu 250 tiya di kinné de tolla. Ho tiya di kinné de? Cúdu 250 tiya di kinné de tolla. Hom tiya diye tolla, hono báiye zaibolla no sádde. Dam hom de tolla, honikka yían loi hoor zaito no sádde? Biya zaito no sádde. Tóile hoor yían ki muhabbotor sáte kinné, náki ete rosmi céppe kinné de hon do? Rosmi céppe kinné de. Tó hádiya tó rosmi céppe ói no fare. Hádiya tó dile zane kúci diya fore. Ó bái, kiyór sáte diya fore? Dile zane kúcir sáte de dibare hoó de hádiya. Ar hoibare hádiya no hoó. Zibá dilor sáte no de, kúcir sáte no de, íbare hádiya dóra no za. Kúcir sáte de dóile íbare hádiya hoó de. Tóile onor góror mazé zibá feçir mazé ki furai giyói, almali furai giyói, feçi furai giyói. Hotodin fore hoó de ki, hoó de almalir mazé hoor no arer, oçá hattún alla zori zargói, ki hoó de hozza zori zargói, feçi ar uggúa no, hoor no arer de. Edún hoor ze onor góror mazé golai yó, eçé hoón muhabbotor sáte maincé hoor diyó no hoit fare no hono. Mere muhtaram dustó buzurgó, one zodi hoó 10 zon maincé ekhlasor niyote no de, ar maincé beggúne ekhlasor niyote hoor de, 10 zon maincé honnán honnán diye onottú monot nai, beggún miyai giyé né náki no miya? Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihir gótona fúno. Hooror mazé ekká goríyore uggúa daka cílle tolla, fula cílle tolla. Agor zomanar sahabaye keram ókkol, ulamaye keram ókkol, dami nami dami manúic beggúne hooror duane besa kina goittó. Hooror besa kina goron yián ekkán sunni bebsa. Zodi añára dúha bebsa banai félai, nobi ókkole hooror bebsa goittó, sahabaye keram ókkol hooror bebsa goittó. Hooror mazé laf ó asé, abar hooror mazé zulum ó gora za. Hozrot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi kormosari ókkolore hoódde, hoor yiánor mazé ekkán hána asé, ekkán ful asé. Hoor yián besi besi mazé hoóiba de, ó bodda, hoor kinto aiccó, kintu hooror tán ibár mazé ekkán fáça asé. Hoóde yián hoóire beiccó. Mere muhtaram dustó buzurgó, hotát gorí azinna dehér de ki, Imam Azam Abu Hanifa zeéñtte fusár goijjé, hoor yián besi félaiyo né ki? Kormosari ókkole hoódde, hoor yián besi félai. Hoor besi besi mazé ful asé de yián boyan goijjó né náki no goró? Kormosari ókkole hoódde, ustad, añárattún hooror mazé ful accíl de hotá yián foóra giyói. Abar hoor beci de manúic íba hoóikkar manúic yiáno foóra giyói. Tóile boro bezalot fori no zagói ya. Hozrot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi sokor faní félai félai hoódde, tuáñra cúdu añáre nosto goijjó de no, añár gúñça bebsa beggún nosto gorí félaiyó. Hozrot Imam Azam eto boro tokwa ola accíl, Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi eto boro tokwa ban accíl. Ó ekkán fáça hoor, uggúa ful accíl de yián no hoóde tolla oforad gorí félaiye. E thiañ ín honnín hoói no fari, thiañ ín beggún mili giyói. Har thiañ hoói no fari, hoóikkar thiañ hoóikka goli giyói, hoóikkar hoor hoóikka giyói hoói no fari yián hoói. Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi edin zedún hoor bicíyore thiañ faiyé, beggún Allar rastat sodka gorí félaiye, subhanallah. Kiyá? Eçé ki miyai de tolla? Bezal thiañ, duhabazir thiañ, ekkán no buzíyore uggúa maincóre ki de félaiye, fáça hoor de félaiye, íba górot zai no hoibó, añárar fútalla inde hoóde ebbere foóiccá bonnán, Imam Azam Abu Hanifar giya boli hoor, fuain fuain boli hoor, íin ekkán fáça hoor dhúkai de, yián hoi guccá no óibo, eçé de ere. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zará hoor loi giyé tarár dilor mazé hosto aiccé de etolla, kamel thiañ loi de yiánolla, thiañ íba hálal óito no. Etolla Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi cúdu thiañ ín de félaiye de no, zedún thiañ accíl bóle edin laf óiye de, thiañ ín beggún Allar rastar mazé sodka gorí félaiye. Cúdu uggúa siddor accíl de, uggúa hána accíl de yiánolla, somosto hooror thiañ zodi beggún zodi Allar rastar mazé sodka gorí félaiye de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde óni Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihir mozhabor manúic, Hanafi mozhabor manúic, añárattún cíkka lon sa, añár malor mazé zodi háram miyar de óile, añár zerfor hooror thalor mazé háram jinis miyar de óile, añár zerfor hoor ín ar finto ditam no, añí Añár foicá loiyóre za fari ta añár fuainzore kini diyum. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, onor fuainzore one biya dibar somot ze, onor tiañ diyóre za faro ta, za faro ta kini diba. Najaiz torika loiyóre rosmi hána háito aiyé de, rosmi tiañ dito aiyé, rosmi hoóror buska dito aiyé, rosmi gala dito aiyé, rosmi glass dito aiyé. Iín no loiyóre, one ze goru zor goráibar somot ze 2 lak tiañ hóros goijjó, 2 lak tiañr sóru saman kiniyóre maiyafua uwá biya diba. Hono hono somoi, ó rod dibar somot ze, ki hoó de, hádiya tulibar somot ze, zal uggwá buáil de re, zalor fóñt hono hono somoi hana ói zagói. Ki ói zagói? Zalor fóñt hono hono somoi hana ói zagói. Dui dhoilla torika loi hana ó. Hono hono somoi ekebare ki hoó de, bingi zal buá de, uwá zal, bingi zal buáiyo zodi thík no ódde óile zalor mazé mas no bazé. Abar hono hono somoi betailla jinis aiyóre zodi bicí atki zaile ói, bingi zal hana óne náki no óde? Yá yó hono hono somoi zará góror mazé hádiya tule, ítarar góror mazé dui torikar harone tarár mazé laf no. Ek torika eçé uggwá manúic buá goráin de, kilal gútai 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 holom uggwá loiyóre dari saiththa mikká manúic uggwá buá goráin de, lekíbolla, folanar ottú yián aiccé, folanar ottú yián aiccé, folanar ottú yián aiccé. Hono hono somoi íte ikká mari de yá. Eçé gola nizamot boi de, kebbare gam maincé thík ói boi de. Tiañ uiththé de, hóros goijjé de 2 lak. Eçé ki hoó de, fanor kuththar mazé tiañ uiththé de 1 lak, ar 1 lak tiañ maincé di di hoçé goillé ói, eçé goillé. Ehón íte luwar de eçé ki sisi kamera buá goráiye de né? Nizamot loi bogi. Tóile ek dóronor gunári óiye náki no? Ar ek somoi gunári óde zor dile emon zor aigiyói, ar soké háne kessú no deké, eçé goru gusto maincé hoó de, einle zoror mazé eçé hosto gorí goru gusto háite za faribo náki? Ar hono kiyé no za, gunári háiye náki no há? Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, hókkor rasta ektiyar goríyore anewala onottún fuain asé de ónore najaiz torikar mazé lamai no diyo. Zeçé ekhlasor niyot miyai asé, ekhlas sára niyot miyai asé, endilla torika loiyóre hós onor fuaindor gar mazé no findaiyo. Mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor hók óilde tuñí zendilla hoor findiba, tuáñr bibire endilla hoor finda faiba. Tuñí zendilla fucák finto laiggó, matá óite loiyóre théng foijjonto, senthar óite loiyóre, thufi óite loiyóre, maiyafuar matá hor óite loiyóre, maiyafuar sáti óite loiyóre, senthar foijjonto, maiyafuar burká bútoror hoor, óoror hoor, morotfuar óoror hoor, bútoror hoor, ze manor one finto laiggó, onor bibire endilla findaiba. Zodiyo onor bibi onore muhabbotor nozore sai kissú no hoó de, "Sámi, añí tuáñre hoor kinibolla no hoór, tuáñttún tiañ asé otóba nái." Kissú maiyafuain akhlak wala, kissú maiyafuain zamaire hoor dileyó kissú no hoó, hoor no dileyó kissú no hoó, findaleyó kissú no hoó, no findaleyó kissú no hoó. Endilla kissú nekkar maiyafuain asé, onore no hoó diri. Kintu onottún tuaiyóre maiyafuar hók, hoor findar hók yián adai gora foribó. Faijjón né incállah? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuar hók ólor bútore tin nombor hók ki ze, one zendilla hoor finto laiggé endilla maiyafuare ki findon? Hoor findon. Yá hoón ki ze? Tin nombor ki? Ek nombor ki ze? Abar ki Allah ken ek nombor ki? Mohor, mohor adai goron. Dui nombor? Beggún ek sáte hoiyó na. Zendilla hána há, bouwore endilla. Tin nombor zendilla finde. Accá, eddur foijjonto honikka adai no goré zendilla honikka asé, át tulo to. Corom no tulo. Accá, tuilo. Beggúne, beggúne adai goijjó, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, sair nombor hók, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Sair nombor hukuk ólor bútore sair nombor hók óilde, onor maiyafua, onor góror mazé ze maiyafuare bou banaiyó, maiyafua íbar goron hísabe bebohár no goijjó, maiyafua íba Allar fokkóttu ekkán niyamot de yián mone gorí, onor zoban dara honodin maiyafuare hosto no diyó. Yá hon nombor hók ze? Sair nombor hók. Maiyafuare zoban dara hosto no don. Ó fordanocin maa boináin ól, Amma zane Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha boyan formar, Tirmizi Corifor hadis, إن من أكمل المؤمنين إيمانا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, honó uggwá musolmanor maiyafua edde morotfuar iman kamel óiye né náki no, yián zodi onottún buzíto mone hoódde óile, أحسنهم خلقا. Onor zoban dara, onor hát dara, onor córilor ongo protongo dara, onor bibire one honó laine hoctho di no faribá. Maiyafua zodi háraf ódde óile, Kuranor mazé torika kissú dahá giyé náki no dahá ze? واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Ek nombor, honó maiyafua zodi hálot bigora dahá zadde óile, naceza maiyafuain mani naformani maiyafua, ze maiyafua cámire hoctho de, hotái hotái lora sorai cámir dilor mazé hoctho de, cámir monor mazé hoctho de, ór-orire hoctho de, góror manúic ólore hoctho de. Maiyafua zodi bastobe zodi háraf dahá zadde óile, فعظوهن. Maiyafua ibáre tuñí boyan goríba. Tuñí zodi boyan gorí no farodde óile, tobligor murubbire aní boyan goráiba, imam sáfore aní boyan goráiba, hótib sáfore aní boyan goráiba. Mazé mazé honó alem, bála alem, muttaki alem zodi foódde óile, fucá tót dóra di, hána di, nasta di, "Uzur, añáre góror mazé cúdu ekkán minit cómoi do na." Allah zane onor kodomor borkote honó añár góror bibire Allah hedayot nosib goré né. Honó honó góror mazé Allar woli ól théng dileyó gór yíanor mazé rohomotor feresta nazel ó, alhamdulillah. Zendilla háraf óibo, honó honó góror mazé Allar woli ól théng donor harone Allah gór yíanor mazé borkot nazil goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua zodi háraf dahá zadde óile foila nombor hás, ó bisar goróde murubbiyane keram ókkol, ó somazor murubbiyane keram ókkol, biya goijjé de manúic ól, maiyafua háraf óile keén goré de, mare de né, talak de de né, duñrai de de né, keén goré de, yián bout kiyottú zana no tákonor harone hotái hotái zobanottún talak bair gorér né náki no gorér. Otoco Allah hoódde, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Maiyafua háraf ódde óile tui no zanile tottún aró dami manúic, elómdar buzurgó manúic aníyore tuáñr góror mazé talimor hálka salu goríba. Tuáñr góror mazé 2.5 gónta mehénnot loi zaiba. Tuáñr góror mazé murubbi ól loi zaiyóre karguzari fúnaiba, boyan goráiba 10 minit, 20 minit. Kissú maiyafuain waz fúnonor fore hedayot nosib óiyore firi aiyér né náki no aiyér? Ebar foila fastik yiánor duara ki no óiyo? Ham no óiyo. Maiyafuare waze ham no ór. فعظوهن واهجروهن في المضاجع. Dui nombor cúzuk óilde mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuare waze zodi ham no de óile, maiyafuattún tuñí bisána alada gorí saiba. Maiyafuare félaiyore tin dinna zaiba, tin silla zaiba, ek silla zaiba. Maiyafua bála ónne hóbor loiba. Maiyafuattún bisána alada óiyore mosóidot ai gúm zaiba, otoba arek kamarar mazé gúm zaiba, arek rumor mazé gúm zaiba. Bouwore kamarar bútore rakí tuñí baandar mazé gúm zaiba. Hoito soforor maiddome judaiyot ektiyar, hoito kamara faldonor etebare judaiyot ektiyar. One ek din dure tái saiba, mosóidot aiyóre Allah Allah zikir goríba. One onor bibittún one dure tákonor harone hoito Allah pak Robbul Alamin onor bibir dilor mazé ekkán muhabbot golai dit fare, alhamdulillah. Hono hono maiyafua ebbare beci háraf óileyo zamai ekká gorí dure giyé fán lagile, hodún zamai folola maiyafuain asé, ín ar górot tái no fare. Ebbe beci hoziya dahá de, emne kussa mussi de, zona zona hoziya. Zamai hoódde dorza lani, añí hoçé zaiyum, en hoiyóre hálar górot zaite giyói zamai, ibá ar tái no fare, muhabbot zoler de. وجعل بينكم مودة ورحمة. Zamai bouwor dormiyanor mazé eén ekkán muhabbot raikké, fura duniyar maincé sitto saileyó sironor hono kiyóttu takot nai. Ín zará biya goijjé tará hoitó re, biya no gorí hondú zani beçe. E muhabbot Allah raikké duizonor mazkane, Bour górot beraitó zaile maiyafua, zamai zodi bouwor muhábbot ola zodi bála zodi zamai ódde óile, "Ó boin, ar hotodin tákibi eçé? Aái za goi." Zamai hoó na náki nohoó? Zodi muhábbot ola zamai ódde óile, fúnor maiddome taratari bouwore óur górot bicí din táito no de, taratari loi aintó. Ar zará bicí lamba táito de, íne hodún cíkka loibolla de faça de, íne eçé Kuran táiyer, hodún foraiyér. Erfore dui nombor or mazé hoódde, "Wahjuruhunna fil madaji'." Bou zodi no mane de óile, wase zodi ham no de óile, bouwottún kissúkkun judaiyot ektiyar goriba. Bou zodi háçot táke de óile, tuñí nise tákiba. Bou zodi nise táke de óile, tuñí háçor uore tákiba. Motamoti bouwottú bisána alada gori gori tákiba. Balus ekul óile, ekul óile, ekul óile, ekul óile, ekul óile, illa maitte, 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 deiba dike zammuk gori sibi dóribo de, muhábbot becéc no óiba. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, dui nombor hás óilde, "Wahjuruhunna fil madaji'." Maiyafuar bisána alada gori saiyó, tarforeyó zodi ham no de óile, "Wadribuhunna." Tuáñr maiyafuare tuñí córiyotor bútore tákiyóre, tuáñr maiyafuare tuñí sinki súa loiyóre, maiyafuattún dhor lage de endilla torika loiyóre maiyafuare fiçi fariba. Fiçonor ki asé? Ejazot asé, ejazot, ejazot. Abar fiçonor ki asé bou aindóre? Ehón zodi ene to zamai fiçer de na. Ehón ar fiçe ainde zamai fiçer de na na. Ei zamair hásolot hóraf óile fiçai diya foré de. Aite 12ta goille fiça ar uggúa solibo. 13ta goille ar uggúa solibo fiça. Thaim moto gór mazé bát háite no aiyér mane hátunirot bát háite giyé de yián bou ot fai, yá uggúa solor fiça. Cácon hom morot fuainde gorédde na, kiyé gorédde? Maiyafuainde gorédde. Ín endilla, maincé gan gaibar somot ulda zomana, ulda zomana hoi gan gaddé no né. Zomana hono ulda ódde no, kintu maincé gan gaddé endilla eriya. Zomana ulda ói giyé kintu hoóde eriya maincé ya. Zomana hono ulda ói no fare. Mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor, sair nombor hók óilde, maiyafuare, maiyafuare onor zoban dara honodin onor maiyafuare bouwore one hosto di no fariba. Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formadde, "Ahsanuhum khuluqa." Onor ahlak zodi bála óiye de óile, Allah pak Robbul Alamin onor ahlakor harone onor maiyafuare Allah ahlak ola banai dibo. Tor zoban dara zodi tor bouwore hosto no de óile, tui zamai nekkar ne naki bodkar? Somaze hoódde no, Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zamai bála ne naki hóraf, hattú fusár loiba, "Wa altafuhum bi ahlihi." Ibar zamai hóraf ne naki bála, bouwottún fusár loiba. Bouwe zodi zamaire zodi hóraf hoiyóre bonnai gorédde óile, zamai iba bodkar morotfua. Ar bouwe zodi tarif gorédde óile, zamai iba nekkar morotfua. Ar maiyafua nekkar ne naki bodkar, e jinissan zodi onottú zainto mone hoó, onor Allar nobi formadde, zamai zodi bouwor tarif gorédde óile, maiyafua iba nekkari maiyafua, bouwor bodnam gorédde óile, maiyafua iba bodkari maiyafua. Etolla hoódde, "Khairukum khairukum li ahlikum wa ana khairukum li ahli." Allar nobi formadde, tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né, ó fordanocin musolmanor maiyafuain morotfuain ól? Tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né? Allar nobi Tirmizi Córifor hadisor modde formar, aró bohú hadisor modde Mishkat Córifot ainné, tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né? Ze manúiccúa íbar femilir hañsé bála. Tuáñrar bútore ói morotfuawa biya goijjé de, ói morotfuawa bicí bála, nekkar morotfua. Ze morotfuawa maiyafua ortát bibir hañsé bála, bibiye tarif gorédde óile tui zamai nekkar. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, bouwore zodi zoban dara hosto di, hátor dara, ar lekár dara, brain dara, akol dara, lorasorar dara hosto didde óile, ar yó kiyamotor maçor din Allah taala zalem hísabe tiya goráibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, sair nombor hók óilde bouwore honó lain diyóre tuñí zoban dara hosto di no fariba. Kiyá? Íba hosto dibolla tuáñr góror mazé ete ma bafe durot félai diyé de no. Ma bafe cúdu tuáñre milki buzar malik banai diyé de mohóror binimoy. Bouwor loi gúm zaibar ekkán cúzuk gorí diyé de. Ar bad baki bouwore maronor odikar toré no de, hoddúr diyé de odikar. Cúdu muk sára bad baki agagora tui agat gorit faribá, taó abar endilla agat noó, ze agator harone bisar zaile tuáñre ziyól de endilla agat noó. Agor zomanar mazé biya gorar somot mazé muúdi súa dito bóle murubbiyané keram ókkole. Siyon bette dito bóle dhor lagibólla eriwa. Bette muúdi súa, todi súa ekkán dito. Bouwore dóñk lagaibólla. Beçiyaindor córil norom, maiyafuaindor córil durbol. Añára morotfuainde ete guzot háile, iyan dhuwar mazé foille ekká gorí añsá há diya bála ói zagói. Beçiyainde zodi ekká añsá hái soó kana, iyan hudunottu foñsi zagói. Betail óile foñsi zagói. Cókti endilla komzor maiyafuain. Ítara córil iyanore Allah endilla gorí banai diye, noóile one gorom mazé dine no raita. Tui cókor mikká no óito, norom torom no óito, ibá de morotfua uggwá biya goijjé malla hoito dóri ar etalla Allah zate pake kudurotor maddome maiyafuaindor córil iyanore ki banai diye? Ruiyor moto banai diye. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Allaye onorálla maiyafuaindore fucák banai diye, ar onoráre maiyafuaindolla fucák banai diye. Maiyafuaindore onorálla fucák banai diye, onoráre maiyafuaindolla fucák banai diye. Buijjó né ze? Fucák zendilla gattú no zore, zetókkun no kúle etókkun, yá maiyafuain morotfuaindor loiyóre hár halotor mazé endilla muhábbotor sáte, hoore zendilla gar muhábbot, gaye zendilla hooror muhábbotor harone din ke din zetókkun malike kúli no félai etókkun foijjonto muhábbotor sáte lagi táke náki no táke ze? Hodunottún ebbere emon lagi táke, eçe fecák goitté goille biza, bizi gilé uno dahá za. Keén lage lage de hoitó né? Lage de lage, hondú fula ino dahá za abar eçe. Añára zará tight fit pant fini, buijjó né ze? Emon tight fit pant findíyore, hodunottú leftinot za de eçe, eçe silani kúai zagói, leftinor mazé fehana boi de, goitte boi de eçe. Hosto goríyore jin pant zará finde tight fit iya, hodunot ós gorí fine ya. Iíne hodún leftinot goliyóre boóut zone cústo gorí sói torikale fehana gorí no gorí neli agidi boóut zon asé eçe. Beci tight óile fehana gora no za, beci tight óile fesab goitté boá no za, tíyat mari diya za goitté. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hodúnottú ebbere emon muhábbot hoóroré, hodún hoórottú malikoré emon muhábbot, malike fesab gorí zodi honó harone fesabor faní dóijje de, eçe zodi faní beci óiye de óile, iín gekke hoó de tight fit zarar hoórottú muhábbot beci ówa, ítarar fenottún bízze né náki no bízze, dahá za né náki no za. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allah hoódde maiyafuaindóre tuáñralla fucák banai di, lebas banai di, ar tuáñrare maiyafuaindólla lebas banai di, fucák banai di. Hoór edde manúicor dormiyanor mazé zendilla muhábbot, tuáñra maiyafua edde morotfuar dormiyanot biya gorónor fore endilla muhábbot kayem ón sa. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, 4 nomboror mazé maiyafuare zoban dara, onor honó kessúr dara maiyafuar dilor mazé hoctho no don. Ibá onor góror mazé gulami goittó aiccé de no. Córiyotor mosola onuzai tuáñre bát rañdí hábar de, iín foijjonto ehsán gorér de. Córiyotor mosola, maiyafuaye bát rañdí hábar de, hoor findí hábar de, hoor findí der de, iín beggín ki bole de? Ehsán. Tui zen morotfuare, ki hoó de, maiya morotfuare zendilla tui ehtaram gorór, hoor findí dor, hoor duwai dor, ki hoó de endilla bát rañdí hábar, endilla morotfuaye toré boóut dháhattú sikissá goittó loi za. Biyaram óile matá sibi der, matá guraile matá sibi der, tui hoor dúni hoile mazé mazé toré zamaiye hoor dúi der. Tóile ezzone ar ezzonore ehsáni gorór hísabe bouwe yó zamaiye ehsáni gorér de, tóile bouwe yó bát tar rañdí diyóre ehsáni gorér de. Muloto iín honó ki noó, foros noó. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, maiyafua ibáre gulam hísabe bebohár no goijjó, ibá Allah taalar fokkóttun ekkán niyamot. Yián óilde 4 nombor ki de? 4 nombor bibi ólor hók, bibir hók. Bibiye morotfuaindóttu faibó, zeno góror mazé gólite, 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 gólite ki hoó de wá? Ó mazé mazé, mazé mazé manúic karenot bazile tháis gorí uçé de wá. Karenot bazile tháis gorí mela mare de, hodún beçiyain, beçain góror mazé gólonor fúañre fúañre, bout dinor mazé torof hái zagói. Itún bout cántit accílam, yáto azaral goille fán lager góror mazé. Hodún zamai górot goríle bouain zodi ki goille fán lage ze? Azarail, azarail goille fán lage. Etolla ó morotfuain ól, onorattún ekkar dindar forhézgar bointo mone hoó de óile, Allar nobir hádis onuzai, tuáñr bibir hañsé tuñí nekkar bono, dindar bono, bibir hañsé bodkar no boinno, bibir zobanottú bodduwa aiyé de endilla no boinno, bibi fara fara zai bonnai goré de endilla no boinno, bibir dilor mazé muhábbot wala bono, bibi zodi tuáñr tarif goijjé de óile, Allar nobi hoó de, ar tuáñr tarif bibi goijjé de no, Allaye tuáñr tarif yián asman, zomin, ér bútore zoto prani asé, feresta soho, beggúnor mukór mazé tuáñr tarif goráibo, alhamdulillah. Hoón giyé ziya? Sair nombor giyé. Fañs nombor mazé mere muhtaram dustó buzurgó, córiyote maribólla ejazot diyé, thík asé. Maiyafuaindóre maronor ejazot asé, onumoti asé. Ó musolmanor morotfuain ól, bibiaindóre endilla gorí no maribá, ze marar harone bibir cehérar mazé daka zagói. لا تضرب، لا تضرب على وجهك. Maiyafuaindór cehéra, maiyafuaindór cehéra yiánore Allah taala endilla akorconiyo banai diyé. Morotfuaindólla bou saito zadde ére, maiyafuar matá óite loiyóre théng foijjonto honó kúli no sa. Maiyafuar cehéra saiyóre uggúa zibon bórolla natir bou, futor bou banan né náki no banan? Cúdu ki sai? Face. Cúdu mukkán saiyóre ki banadde? Bou banadde. Tóile mukór mazé Allah en ekkán akorcon diyé, en ekkán dami jinis lukai di raikké, ze mukór cúndorjoye zamai foijjonto dekíre ki boni zagói? Mojnun boni zagói, fagol boni zagói. Intu hoódiri cehéra forda. Ó bái, intu hoódiri ki? Cehéra forda. Ehón hodúne cehéra forda no óiyore guzor de no dekón. Cehéra bóle ki no ói bái? Forda no ói. Óde Arob decór mazé kúla rakít fare, añára ke kúla rakí no faittám. Hé, Misiri ókkole en tulki maille rokto dóre, ammar ranga ranga maiyafuain. Íine to cehéra kúli hoit fare. Hátuni tara ore hóbor hoódde beggín cehéra kúli kúli hoódde na, añára ke cehéra bondo goittám. Cehéra di ki gorit fare? Cehéra di kissú gorí fare de no, cehéra diyére, ar oinno mikká no saiyóre, cehéra yián saiyóre bou banai fare. Allah cehérar mazé endilla cúndorjo raikké. Tóile cehéra saiyóre maincóttu muhábbot bare né náki no bare ze? Ó bái, hoó na. Maincé ziín maiyafuaindór femot forer, ín ficcóttu áça dekí femot forer de no. Koucóle honó harone cehéra dekér. Otóba nekab foillé yó nekabor fóñçin dhoóñr dhoóñr goijjé, ki goijjé? Nekabor fóñç dhoóñr dhoóñr goijjé de uá, íba cúndor óile yó no óile yó, eçé ki mekap dhoillé de, ba ranga ói giyé, fallarottu dholi aiccé, mane eddún háñtha háñtha gorí hodún dholi aiyé de biyar dina. Éilla gorí dholiyóre bar gorí neele to hodúne, eçé hoiccé fuain hodúne dekí, sókto nekabor kissú torika asé. Iín nekabor torika íbare hondilla banai hoilé hoitó fare né, sókor futulir mazé no baze fán, bongor mazé, sókor zur bongor mazé no baze fán, cúndor goríyore sókor ki hoó de eçé uggúa dari asé diya, íba hoddé guñça dahá za fán goríyore nekab bañdé de beçiye de, la hawla wala quwwata illa billah. Cúndorjo dahá zaibolla. Maiyafuaindór cúndorjor mazé Allah eto boro takot dhúkai diyé, eto cókticali, eto akorconiyo, eto muhábbot dhúkai diyé, fura córilor muhábbot zodi ek dhátu de, ar cehérar muhábbot zodi ek dhátu de, cehérar muhábbotor falla bari óibo, subhanallah. Cehérar mazé endilla cúndorjo diyé, etolla hoódde maiyafuar en jinis dahá zai no faribó, ze jinis dekíyore maincé muhábbotot fore, femot fore. To maiyafuar fool muri dekí muhábbotot fore de niki? Maiyafuar hát lara, théng lara dekí muhábbot fore de niki? Maiyafuar cehérar honó ekkán dekí muhábbotot fore de. Cehéra dekí muhábbot fore de. Uñth ín dahá zailé no zailé yó. Kiyá bout kiyá nekab bañdé de, uñth haça, uñth dhoóñr, uñth hala, endilla asé naki nái? Ín dekíle no dekíle yó, cehérar honó ek dhátu dekí de emon muhábbot fori giyói, ze muhábbot ek kuñtot maiyafua íbare bou banaibólla razi ói giyói. Tóile ek kuñtot muhábbot fura córil no dekíle yó, ki dekíyore ham ói giyói ze? Cehéra dekí ham ói giyói. Etolla hoódde cehéra yián forda. Ó bái, cehéra ki ze? Forda, forda, forda. Cehérar hámaha forda gora foribó, hámaha forda gora foribó. Misiri ókkole kúla rakér, Arob ókkole kúla rakér, omuk decót kúla rakér, omuk decór cehéra kúla yián añárálla dolil bone niki? Misiror cehéra kúla añárálla dolil bone, Arob decór cehéra kúla añárálla dolil bone. Zodi dolil bone, to Arob decór mazé juma idor nomaz fore de din tui kiyá no foro? Buzái no farim Allah. Arob decór mazé añárar eddin age idor nomaz fori felar. Ítarar amol zodi añárálla dolil ódde óile, tóile tui kiyá ítarar fore fore fori no felor? Tui kiyá eddin fore foror? Tóile buzá zadde Arob decór amol añárálla ki noó? Dolil noó. Añárar dolil óilde Kuran ar hádis. Añárar dolil ki de? Kuran ar hádis. Allah Kuranot hoódde, "ولا يبدين زينتهن." Kuranor esposto ayat. Allah hoódde, "Ó musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí maiyafuain, tuáñrar cehéra óileyo, matá óite loi théng foijjonto, en honó zaga, en honó están ekkán begana furuc fuainde sai no faribó, ze begana furuc fuainde tuáñre kintu dekí mottor ki lage? Cúndor lage. Oba ki lage? Cúndor lage. Ziyántu cúndor lage, yíanoré tottú gúri raká foribó. Tará dekí de beci cúndor lage de hontún? Mukottún. Etólla hoóde muk forda. Etólla hoóde muk ki de? Forda. Arob decór befordogi añárálla ki no bonibó? Befordogir dolil no bonibó. Etólla mere muhtaram dosto buzurgo, Allah taala añí edde onor bibi aindóre ze cehera diye, cehera yián eto boro dami. Ó duniyar musolman ól, hono harone añí edde one súñço taite leta góthona fúni aiccí de, hondilla góthona. Uggúa maiyafua morotfuar dormiyanor mazé neká óibar somot mazé, falki loiyóre bóli zaibar somot mazé zeéñtte bage dóri félaiye, bage dóribar fúañre fúañre bagore hoiyé de, tui añár cúndoijja beggún céc goillíyo, tui añár córil guñça hái félailíyo, añár cehera gán ekká rakís, añár maa de bafe dekíyore, otóba añár cámiye dekíyore, añár cehera gán dekíyore ekká monore buz di fare fán. Añár ki gán rakís tui? Cehera gán rakís. Mere muhtaram dosto buzurgo, baigge beggún háonor fore, beggún hái félaiye, Allar hókume baigge hotá buzonor fore, cehera gán zamaiye saibolla raikké, e last cehera gán manúice loi zai, zamair cehera loi mil hábaiye. Mere muhtaram dosto buzurgo, beggúne gattú maille marok, zentú maribo marok, maincór loi hoziya dile mukkán luka né náki no luka? Mukor mazé ekkán Allah taala akorconiyo jinis diye, cehera yián manúicor bohút boro ekkán cokticali jinis. Cehera diyore manúice bohút boro kessú gorit fare. Gaa gaa gura beraimma óileyo, cehera gán zodi gom táke de óile manúic íba aram faibo né náki no faibo? Íbar monor hotá gán buzái faribó né náki no faribó? Etólla mere muhtaram dosto buzurgo, ó musolmanor morotfuain ól, zara bibi aindóre endilla gulam bebohar goró fán goror, gulam faiye fán goror, úciyar táko, úciyar táko. Allar azab aibar age age bibi aindóttu maf saiyóre koborot zaiyo. 5 nombor hók óilde, onor bibire maribolla ejazot tákileyo, onor bibire one cehera diyore honodin no maijjo. Allar nobi esposto hadis dara dolil, Allar nobi sorasori niciddo goijje, zeno tuáñra maiyafuaindór cehera diyore no maijjo. Tar mani, huzur, cehera di no maille amiri, ar oinno dháke dheñr usa di maille ken óibo? Dheñr gila di maille ken óibo? Bout araimma maikka manúic, háraf zalem ókkol, zalem marha manúic asé. Bouwore emon laçi di mare, ze marar harone bouwor dhakot dóla ami deko, dhak, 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 dhak. En mara maijje de añára dekí, ek kumaraccor bouwor hát yián báñgiyore duiyan gorí félaiye, oba howan gorí félaiye. Ó fordanocin maa boináin ól, onor hát báñgi diyéri, onor dhuá báñgi diyéri, matá faittí diyéri, one zamair gór sáriyoré no zaiyo, onor fuzzí ain asé sári no zaiyo. Onor góror mazé agun zolibo, one soli zaile onor fuzzí aindór zibon zoubon nosto ói zaiboi. Ar uggúa bibi zodi góror mazé ane de óile, bibi íbaye tuáñr fuzzí aindóre lalon falon goríbo né náki no goríbo no zane. Etolla maa, onor mari dhuá báñgi di félaileyó, hát báñgi di félaileyó, sók hána gorí dileyó, one zodi ehóno ziyata tákon de óile maa, sobor goró, sobor gor. Allah pak Robbul Alamin tuáñr zamaire duniyait cásti di deháibo. Allaye kiyamotor maçor mazé yó sára duniyar maincór muntu cásti di deháibo. Etolla ó morotfuain ól, gulam no, Allar fokkóttu amanot, onore maribólla ejazot no de. Torika zibá Kurane batai di, waz goríbolla, bisána alada goríbolla, erfor maribólla, marar uggúa címana asé. Tui maiyafuare maiyafuar añddi báñge de endilla gorí mari no faribi. Maiyafuar gira nosto de endilla gorí mari faitti no. Maiyafuar cehérar mazé dak lage de endilla gorí tui mari faitti no. Maiyafuain hodinor foran sóñço. Tui morotfuaye bet hátot loileyó maiyafuattún dhor lage né náki no lage? Tui morotfuaye moódi suále mailleyó maiyafuar honó át báñgito no, théng báñgito no, kintu maiyafua furibó de yíanor dhore. Maiyafua fiça háiye en hoiyóre, Somazor maincé beizzoti goríbo de etolla, folanar bou bóle aziya fiça háiye. Yián maiyafua íballa ekkán corom óine náki noó? E corom yiánor harone maiyafua íba zamar naformani ar goittó noó. Etolla Allah taala Kuranor modde formar, morotfuaye maiyafuare maribar ezazot tákileyó, Allar nobir hadis onuzai maiyafuar zibon zoubon nosto de endilla goríyore maribar ezazot nai. Cehera hefazot rakíba, añçí no báñge fán, gira nosto no fán, ceherar maze bindu foriman uggwá tulki maribar de ezazot no de córe. Tóile maiyafua dóñr fán, dhor lage fán, endilla torika loi maiyafuare cácon gorón asé de. Zara maijjó, ziyán faro yían loire kilaiyó, musaiyó, ói de ki hoó de ar gom maiyafuar loi hotá hoó de yían zette bouwe hoi diye, eçe zodi zi magi zi hoi dhoóñr dhoóñr lenda funa, lenda funa hotá bair gorí, ma ki hoó de dhér usa loi, ki hoó de endilla zolir thana báñgi loi, emon duñran diye, bout maiyafuainde beforda óiyore, ar góror maze goliyore, duñri táki de endilla asé náki nai? Hottó to zalem, zalem, zalem zamai ókkol asé hoitó na somazor maze. Hondilla zalem marha manúic ókkol asé hoitó na. Allaye hedayet nosib gorouk, amin hoó. 5 nomboror maze óile maribar ezazot asé. Maribar ezazot tákileyó mukottún dóri no faribi, mukor maze agat di no faribi, añçir maze agat di no faribi. Córilor hono ongo protongo, hono girar maze nosto de endilla bouwore hosto di no faribi. E fañssán hók zodi tuñí morotfuaye adai goijjó de óile, ó morotfua, Allar nobir hadis onuzai Allah taala tuñí morotfuar imanore kamel goijjé, alhamdulillah. Tuñí morotfua kamel musolman óiyo. Allah hoó de, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ó musolmanor maiyafua morotfua, kamel imandar, kamel musolman bonda ón sára, tuáñra koborstanor maze no aiccó. Kamel imandar bonda bondi bointo mone hoó de óile, maiyafuattún morotfuaye zin hók adai, hók far, maiyafuaye zodi hók ín adai goijjé de óile, ar maiyafuattú zamaiye zin hók far, hók ín zodi adai goijjé de óile, Allah taala dunuzonor imanore kamel gorí diye, alhamdulillah. Iman zette kamel óiye, ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñr góror maze Allah taalar cánti nazel óiye, cánti nazel óiye. Tuáñr góror maze ar hozi óito no. Ezzon arezzonore muhabbotor nozore sai, ezzonor hók arezzone adai gorí de óile, Allah taala tuáñr góror maze ar jahannamor tukura no banaibo. Tuáñr górore Allaye ek dóronor jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Faijjum né de, incállah? 1 nombor ki óiye de? Mohórana adai gorón, faijjum né, incállah? Sai eçé añára zará dada ókkol át tuillí, mohórana adai no gorí de ki asé né? Asé. Zodiyo bibiyainde, hodunor bibiyainde córme no hoileyó, bout manúic ókkole maiyafuaindor mohórana adai no goré de asé. Allar waste maiyafuaindottún ezazot saiba, maf saiba. Ó boin, bout din foijjonto zibon haçailam. Dat céc ói giyói, sul céc ói giyói, moza céc ói giyói, beggún céc ói giyói. Tor mohórana kintu añí adai gorí no faillám. Tuáñralla bout hosto goillám, fuaindolla bout hosto goillám. Tui soódde óile añáre ekká zimmattú hálasiyot gorí faribi, añáre ekká maf gorí dise na. En ten hoi bou zodi maf gorí de óile, bas, alhamdulillah. Yián toi de onor iman kamel óiye, alhamdulillah. Bou aindore miça miça hotá hoó, hóro mandi, ki hoó de naijjelor feket, e feket zun asé, naijjelor miça, badamma miça liyele maf gorí de laibo. Ín maf gorai no zane de, maf gorai zana foribo, maf gorai luwa foribo, bazi ól, noóile hók ín adai no gorí no zaiyo. Beci maribo Allah taala, beci maribo. Beçi ain endilla niya, ki hoó de, añáre gotá hailla moulovi sáb uggwá mocuwara der de, añáre hoó de huzur, one waz dua goró de, one tiañ foicá hamaite lage ki goró? Añí de añí waz dua gorí zodi mace 30,000 tiañ fai de óile, 40,000 tiañ fai de óile, eddók tin aró beci tiañ añár ma bafolla ki gorí? Hóros gorí. Ma baf ocustó, bái boin fonná forer beggúnore di. Hono manúic ocubidát foijje, biya di no farer, añáttu tiañ táke de óile añí 1,500 tiañ de félai. Zendilla fare endilla di, ho tiañ táke onottún, añí hísab gorí sailé, añí biya beggín hísab gorí sailé, noóile 1,000, noóile 2,000 añáttu tiañ base fottí mace. Ho házar bái? Fottí mace 1,000, 2,000, beggún hísab gorí sailé añáttu tiañ base. Alhamdulillah. Allah eddúr raikké de beci de, yáttu beci óibar lagile thiañ beci ói zaiboi. Eé, to hoibo de ki thiañ beci óile mottor dhoóñr dhoóñr bibinno boro boro matár mazé sinta fikir aái zaiboi. Tohón Allah sóhi torikattún Allah hoite fare, nazayez torikat óile zai fare, nauzubillah. Etolla zeddúr asé eddúror mazé cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Allah zeddúr de eddúr. Tohón huzure hoó de bouwore ki do? Bouwe mohórana tohórana beggún maf gorí di félaiye. Tarfore bouwore mace mace ki hoó de arek bák rakí dibo, ma bafore ek bák de félaile, arek bák rakí dibo, dui bák gorí, kintu ek bák bouwore di. To huzure añáre cíkka der de, hoó de mohórana maf gorí de din diliyo, ín one biccác no goijjó. Ín dilor mazé no raikké, hoó de one zin hamaito lagí, mazé mazé dito lagí, 80,000, 10,000, mace mace, ín hoibán de ki, ín loi tui mohórana kino. Aijja e macor mazé ek hana, agami macor mazé arek hana, agami macor mazé arek hana. Éilla gorí dite dite mohórana zin diccí, no to furai de félaibo, noóile ek din engorí hoibo, bakkur gorí hoibo de, añí ene beggín mohórana maf gorí di de, en hoi galoré siri hoibo diya, onor dile bordac no óibo, hái afsós. Tui hísab gorí gorí no donor harone, oto cómoi fore beggín diyo tui. Hísab gorí gorí mohórana didde, mohórana didde, mohórana didde, en hoi no donor harone, tuáñr kual háibo de din, fara agagura bonna goríba, saf goríba, taile hon laile, maiyafuain den dile ó. Ebbere 8 bosór, 9 bosór, muhabbotor sáte zibon haçaiba diyo, ek din ekka goríba hámaibar lagile, ebbe honodine zore hór kini ani no de diyan, hór na ki no de? Endilla maiyafuain ekkán obbác asé. Maiyafuaindor bútore ekkán endilla beha obbác asé. Ín zendilla maiyafuain bútore ekkán endilla beha hámaha tákibo. Etolla beçiaindore mohórana hoito maf gorá loiban, noóile bura boyosot óileyo mori baade fusár goille, mohórana ki nadani gorí mori giyé dóri, ena hoit fare beçiainde. Beçiaindore biccác gorá no za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor mohór ki gorón ze bái? Adai gorón. Ó bái, ki gorón? Dui nombor ki ze? Dui nombor ki ze? Hána one zendilla háite lage bouwore fari no de, incállah. Hána to hábar, bar gula one hon de no, bouwolla mazé mazé aniba. Baiti no anile háiti aniba. Tin nombor ki ze? Fucák, lebas. One zendilla goitte laiggó, onor bibire forai fariba né, incállah? Ar dada hodde góror mazé nai, añí hare foraibá no. Asé né? Táile dhañço mikká no loi zaile, ya gorom to fatol mikká loi zaiyó. Yar beçiainde dhañço hoor no findé, buijjó né? Fatol mikká seppen hoor, seppen hoor hodin findé. Sair nombor ki ze? Sair nombor, sair nombor. Fora ki di? Tin nombor hon? Hoor findón. Sair nombor, maiyafuare zoban dara hosto no don. Maiyafuare ki no don? Hánda, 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 hánda hotá hoi. Kacmiror uggwá maiyafua. Bura óiye, añc zon, 10 zon, hozon fuain óiye Kacmiror mazé Rohingya Musolman zibon haçadde. Eçé añárar wasín beggín fúno to, kualot dugóille beçiaine kol de, morotfuainde kol de. Beçiain hodúnore kol dile, tuáñrar hotá ín añára wazot hoiyum, tuáñrattú eçé fusár luwa no foribo, hodúnore ikká hoi buzde bále. Bura bái, hodún añár tañr bura ói giyé huzur, onore dile fuain añí biyai baade biyai di, ítarattú fuain ói giyé huzur, añár lakká hotá hoó na, Kacmirit. Huzur, maiya nai, bafo nai, kissú nai, hono kiyó nai. Añí cúde eka, eçé ar uggwá faijja manúic to nai huzur Kacmirir mazé. Kintu Allar hókumot biyagan Kacmiri maincór loi, hoçiyar maincór loi? Kacmiri manúicor loi biya óiye. Huzur, Kacmiri maincór loi biya óiye, thík asé, bura hal foijjonto zibon haçai de, hánalla hono obab nai, finalla hono obab nai, kéti goijje bóle, dhoóñr dhoóñr kéti goijje, Kacmirir mazé kéti gore, hé, keñsa jinis beci Kacmirir mazé. Ítarar mazé dhoóñr dhoóñr kéti asé. Huzur, kintu Allare foijjonto sákki di hoit faijjum de, añár zamaiye añáre aziya 60 bosór foijjonto háyat felas óiye de, honodin ekkán monor mazé, dilor mazé cánti aiyé de engori hotá no hoó. Ekkán hoó de 60 bosór furai giyé de, añí honodin endilla, añár zamaittún endilla ekkán añí cánti no fai, zoban dara, golimottor zoban dara, keén asós, muhábbotor nozor lage de endilla gorí ekkán hotá añár zamaittún añí no fai. Añáttu azzur lage de dilor mazé huzur, e bura boyose ar zonor bou boniyóre ekkán dilor mazé cánti aiyé de endilla gorí ekkán hotá fúnibolla añáttu ekkán azzur lage. Mani dilor mazé endilla ekkán tomonno ói giyói, maincór zamaiyan hodin hondilla góror mazé goríle hotá muhábbotor hotá, hotá rocór hotá. Kintu añár zamai ibá 60 bosór haçai félaiye de, ekkán hotá zoban dara honodin añáttu gom lage de, mishti lage de, endilla no fúni. Tóile bái, ekka ekka hosto fai né, beci hosto fai de? Hána thík tákileyó, fucáko thík tákileyó, kintu one zodi hotái hotái zodi dhoóñr dhoóñr hoón, éle manúic cúdur nai, hána diyar mazé smart ebbere. Deci gura, bideci gura za asé beggín aní de. Hoór ebbere smart, faille Rengunottú aní kini de. Kúb muhábbotor nozore sa. Kintu zoban nan beci hóraf. Zoban nan ki ze? Beci hóraf. Hotá hoó de ekkán gar gusso siri zagói fán. Tui íbattú ar fucákore fucár dhíke laibo né? Hánare hánár dhíke laibo né? Zamaire zamar dhíke laibo né? Ór orire ór orir dhíke laibo né? Kissú no laibo. Etolla, ó bazi ól, ó bazi ól, zuan ókkol, ó bazi ól. Dudinna zindegi, yián onolla tíyai no táibo. Onor bouwore one zoban dara hoctho no diyo. Zoban dara hoctho di giyó, amol nama nosto, amol nama nosto, onor ebadot nosto, toblig nosto, moloigiri nosto, zeto dhoilla ebadot goittí laiggó, beggún muhurtor bútore dóngco ói zaibo. Onor zoban dara zodi onor bou óite loire duniyar honó maincóre hoctho diye dóri, kúb marattok jinis. E zoban dara manúic hoçé zaibo? Jonnotot zaibo. Abar e zoban dara manúic hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Etolla sair nombor mazé zoban dara bouwore ki no don ze? Fañs nombor mazé bouwore maribólla ejazot tákileyó, bouwor agát ai dendilla, añçdin nosto dendilla, gira nosto dendilla, ba bouwor cehera ziyán asé, yiánore maranottú ki tákiyum ze, incállah, dure tákiyum. Ebar zara añára age age hoó de uiththé boiththé uijjé kil maijjé, ine maf sai faijjum de, incállah. Dumur dumur maijjé dibo, fua feçot asé ni yián no sai, aizor halot ni yián no sai, nefasor halot yián no sai. Bohút zalem ól, bohút zalem ól asé. Feçor mazé bacca loi, mare maijjé de, ma de mara giyé de, bacca só óile asé naki nai de? Bohút zalem. Keéngori juab dibo Allare? Ó bazi ól, maiyafuain komzur, maiyafua mozlum. Ze maiyafua tuáñr góror mazé beggún felaiyóre, ki hoó de, céri sonnan bahár bútore engori boi táki diya. E maiyafuar ekkán tui dumur dumur kilor, tore kilaibar ejazot no de, maribar ejazot no de, sorbocco tore uggúa talak dibar ejazot diye de córiyote. Hoó, córiyotor onuzai hoó de foila sáte uggúa ki do? Uggúa talak do. Dehíba de ki bála ói zargói, tóile ar talak no diyo. Firi no aiyér, ar uggúa diba. Tarfore firi no aiyér, mocuwarar sáte ar uggúa diyóre za. Bout din foijjonto hábai tore za. Abar tor górot zair tui buni ai faron na sa. Muhtaram dustó ahbab ól, talakor maiddome bou aindore islah gora za. Bou aindore bout islah gora za. Añárar loi bout foramorco sai, óde hoilla goittam hona. Ei bouwor zalani hoikka dai bolla mone hoó de. Na, no dai, uggúa talak de, bismillah hoiyóre. Yate fak táke uwa, talak uggúa diye. Talak uggúa diyér ar emon uciyar ói giyé de huzur. Emon tablet tai ar age honodin no zaiba, beci kom ói giyé de, ehón dabol muhabbot gore de ehón. Talak uggúa dile óttu dor ai zagói. Ze talak diya cúru dóijje ar hoó asé? Ar duwa hotodin fore saidde bedailla gore ar uggúa di diye ar hoó asé? Ekbare fúcon na nozor zagói hodún bidiyan dore ar. Ar asé de uggúa iba faraile ham céc, nakor faní, sokor faní beggún cíyan bon no doribo. Etolla talakor maiddome bohú maiyafuaindore ki gora za? Eslah gora za. Abar enna huzur tiya talak hoó cíkai diyo, bidiyan de hobe itún foijjonto huzur gom laiggé na, ya to hondo zon ar to soi goitte mone hoó. Iín añárar kissú sunnoti torika abar saiyó. Galottún mukottún talak iín en cobdo, salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Tinnán jinis, ain jinis, kélaileyó, hañdi dileyó, guccá gorí dileyó, fáñt gorí fori zagói. Etolla bout maincé talak diyére hoó de, "Huzur, añí kissú hoi no fari, hoó diyé suggúa, toi yián keéngori hoi faro?" Hoó de, "Huzur, añí fool accílam, añí ki hoi no hoi, añí mukottú hoi no fari, talak diyé huzur, añár matá fool accíl." Ki ite zane de, zara foolor obostá talak dile no fore, hoó de uggúa lofzo asé de uwá kitabot. Ite hoó de huzur, añí fool, hoó diyé talak uggúa, yián keén hoi faro? Fool óile yián keén hoitte? Etolla muhtaram dustó ahbab ól, talak yiánore onora sohoz buli mone no goijjó. Zoban dara talak donottú kúb uciyar tákiba. Bicéc hono harone zodi talak diya fore de óile, ere muftiyane keram ókkol asé, muhaddisine keram ókkol asé, tarár loi foramorco gorí talak donor córiyote ejazot raikké. Añára zete fát gorí uggúa tinnúa mari di diya, ibar mazé hodún muckilot fori zagói, hodúnottú najaiz torika loi abar fotowa loi zibon haça fore. Najaiz torika loi tin talak no fore hoiyóre uggúa zibon haçar de asé. Iín mazé fora no fore fán, sunnoti torikar talak asé. Ki torikar? Sunnoti torika. Iín dile bou bála ói zaibo. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore aijja onorar samne fañssán jinisor hotá hoó giyé, bouwor hók iín adai gorí, zamai edde bouwor dormiyanor mazé modur zindigi haçai, gór cánti, fura zogot cánti. Oba keén hoilam de foila sátot, gór cánti ódde óile bazar cánti, duan cánti, ofis cánti, mosóit cánti, madrasa cánti, moktob cánti, ebzahana cánti. Noóile ekkánó cánti nai, beggún ocánti. Ei céippa, e zamai bouwor dormiyanor mazé hók ziín asé, hás gorí bou ainde zamaittú ki hók faibo bazi ól, iín adai gorí incáallah, bou ainde zamaiyor hók adai goitté baiddo óibo hámaha. Allah añárare hók adai gorí, dunúzonor dormiyanor mazé modur zindigi haçai, hé, górore cánti gorí, fura somazore cánti nazil goráibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok.